afternoon, ladies and gentlemen. On behalf of the Faculty of Political Science and Law of Burapha University, we would like to welcome all of you to this webinar on the topic of the rise and effects of populism on democratic political system. My name is Paradi Pungkoson, and this is Dr. Yared Akara Pathananukul. We are the moderators of today's webinar. It's our pleasure to have you with us today. We are now ready to begin the proceedings of the webinar. But I would like to invite Assistant Professor Dr. Thirapong Puala, the Dean of the Faculty of Political Science and Law of Burapha University, to give us welcoming speech for the webinar. So now it's my turn, right? Okay, so I hope the microphone over there is working well. So good afternoon, Dr. Carol, head of the Konrad Adenauer Staffing Office in Thailand, Dr. Professor Pathanapong Paiboon, Director of Institute of Democratization Studies, Professor Brunazzo, Professor Vichian, and dear colleagues. So truthfully, I'm pleased to welcome you all to the deep conversation on the rise and the effects of populism on democratic political system. It is high time for this afternoon conversation to highlight the remarkable contribution which populism make in so many areas of our political lives. A glance through the topic this afternoon session reviews the amazing diversities of ideas and perspectives. They range between the populism, people, and political legitimation crisis with a case study from Italy, Konrad Adenauer IDS, and academicians from Burapha University, Thailand. Unquestionably, the political legitimation has had a profound impact on the way we lived. And of course, the young scholars from Faculty of Political Science and Law are pleased to join the deep global talks this afternoon and to actively make those ideas materialize. There is the great demands for our academic collaboration to disseminate political ideas, such as, the topic of democratization and its influences to wider academic community. Evidently, there are many such examples of political legitimation crises from the whole wide world. I'm pleased that Burapha University scholars joining hand in hand with Konrad Adenauer Stiftung and IDS to make this event fruitful. Distinguished guests, a deep conversation such as this afternoon provides a valuable opportunity for guest speakers and interested persons to share experiences, and I am grateful to the way that many experts this afternoon will have to come to share the knowledge this afternoon. I also welcome the virtual audiences who have now joined us, despite the fact that COVID-19 has just ruined our physical contact. It doesn't, however, stop our genuine research on political legitimation crisis. I'm sure we'll have rewarding exchanges in the next few hours. I wish you all again every success with this important talk, and I am looking forward to learning about the outcomes after this talk as well. Once again, thank you, and I am looking forward to welcoming you all to Burapha University in person when COVID-19 subsides and the world is back to life again. And thank you, and let me excuse myself because I still have another, meeting right after this. Again, back to you, Dr. Vichian and MC. Thank you. Thank you for your speech. And next, I would like to welcome Dr. Serin Aket-Karo, the head of the Konrad Adenauer Stiftung Foundation, Thailand. Dr. Karo, please give us the opening speech for the webinar. Yeah, thank you very much, Mrs. Moderator. Thank you, Mr. Dean Thirapong. Thank you for introducing the seminar, Dr. Vichian, Dr. Prasad. Thank you very much for your invitation. I'm very pleased to be here participating in this seminar organized by you. So thank you for reaching out to us for participating in the discussion. Professor Brunazzo, I am not an expert regarding populism in Europe, but I was offered the opportunity to say a few words. So let me speak under your control. And I look forward to listening to your presentation afterwards, for sure.
A few remarks, a few thoughts on my side in 5 points, maybe just to kick off the discussion. Once again, I'm not an expert in this regard, but I'm representing here the Konrad Adenauer Foundation, which is a German foundation funded by the federal German government. And of course, in Germany and in Europe, we have to tackle populism and all the issues that go with that. So this is a topic we are surrounded with in our everyday work. So I would like to share a few remarks from my experience in Europe, in France and in Germany, most of all, and also in the US, where I spent 3 years recently. So first point, I think populism is part of a democratic society, and it's important to remember this. It's connected to freedom of speech and freedom of association. This is also not a completely new phenomenon that we are experiencing in many societies, in many countries. And populism is also constitutionally allowed as long as it doesn't violate the law. So in the political context, I think it's important also to speak about definitions. So as a European, in a political context, populism for me often refers to politicians or parties claiming that they defend the interests of the people against the elite, the powerful identities. And they do that often with emotional means. And second, those populists, they are presenting overly simplistic answers to complex questions that sound attractive to a public that is not as well aware of the complexity of the issues as they could be. And this is the real danger coming from these movements. As you know, there are many famous cases in Europe. The Brexit campaign of the UKIP party is one example. They use populist arguments to convince the people that leaving the EU would be better for the British citizens. And they still need to deliver on this, in my opinion. Speaking about Germany, the alternative for Germany is for sure a populist party that is quite successful, as we see last week in the elections. Viktor Orban in Hungary is another famous example. In the US, I would say that Donald Trump on one side, but also Bernie Sanders on the other side, both use populistic arguments during the campaign and while in office. There are also populist movements, so not parties, like the Occupy movement or the Tea Party movement, to name a few famous cases. And those examples show that populism exists on both sides of the political spectrum. So it's not only an attribute of the nationalistic, xenophobic, and often Europhobic far right. It's important to know, okay, it's on both sides, what we define in Europe or in the West as right and left. So this is my first point, populism as part of the democratic society. Second point, the reasons for populism. We will hear more about this in a minute, I'm sure. But I think one key element is economic and political dislocation. It means that people who previously feel secure don't feel secure anymore. It was very clear during the 2016 election campaign in the US. So those people who don't feel secure anymore, they need to have an enemy. They need to have a simple reason why they don't feel so, their life is not going so well anymore. So this enemy might be the elite of Wall Street, the foreigners, the open borders, the common currency, you name it. But they need a simple enemy that the populists make them focus on. And it's connected to these economic or political dislocations, and the populists surf on this wave. Third point, the media and the fact that media silos and the social media make the phenomenon worse. This is also why we are talking a lot about it, because the social media or the media in general create some kinds of echo chambers. So people only listen to people with the same kind of opinion,
and they create their own version of the reality, and they don't live then this little bubble that they create among themselves via the social media or different media. So there is no confrontation of ideas anymore. Again, a very famous phenomenon in the US, for example, on the right side with Fox News or different radio programs since the end of the fairness doctrine, forcing the US media to confront ideas and to present different opinions. And that's part of the problem that we observe in the West with regard to polarization of the society and the people going away from the center to be more and more extreme with their political opinions because they feel reassured by their peers that actually they are right. Fourth point, there are some institutional protection against the rise of populism. So in Germany, for example, the electoral system helps against some kind of rise of populism. We have a 5% threshold, for example, to enter the parliament. So you cannot pretend whatever you would like, get support by a very few number of the population and then have a seat in the parliament. So this is one way of doing it. And another element is, of course, the balance of power and solid institutions to prevent a populist in power from destroying sound policies. And I think one good and recent example is Mr. Trump's environmental policies. He announced a lot of things he wanted to unveil and do differently, but the system prevented that he implements everything he wanted to do because the way he prepared the new laws was not solid or well done enough. So he couldn't undo everything his predecessors had done to protect the climate or protect the environment and prepare some climate change mitigation. Last point, so the institutions can help, the electoral system can help, but at the end of the day, the concerns of the people supporting populist ideas need to be taken seriously and addressed by the mainstream parties, because populist movements are the sign that there is a problem in the society. I was talking about political or economic dislocation. So the people expressing support for this kind of populist ideas, they need to be taken care of, to be listened to, so that the executive, the legislative, the judiciary, and the other parties can help them and address economic, social, and cultural despair, or just social injustice, creating room for those populist leaders. So it takes also political leaders delivering for the society as a whole and tackling disparities to fight populism. And my last point, at the end of the day, we need education. Education, and education for all and quality education. For smart citizens, it's a solution for many problems, actually, that we are discussing regularly with you, Professor Vishen or Dr. Prazet. We need smart citizens, as you like to frame it, in Thailand, to think critically, to differentiate facts and opinions in the news, for example, to check sources, to recognize independent and objective sources, and people who can see through the slogans, through the propaganda, the advertisements, and the often populist and charismatic and those quite appealing leaders. So people who can read, think, and debate. People who don't fall in the trap of seemingly simple and attractive solutions to tackle their problem. And for that, political will, once again, is needed to educate the people. And I think there is no vibrant democracy without quality education for all. And the topic populism is proof of that again. And with that, I thank you for your attention. And yeah, I wish us a good discussion. Thank you. Thank you. Thank you very much. And now I will invite Dr. Prasert Pathana Phonpaiboon, the Director of the Institute of Democratization Studies, Thailand,
to give us the last opening speech for the webinar. Thank you very much, Professor Paradis. And first of all, I would like to thank you, Faculty of Political Science and Law of Budapest University, to commence this event, and also thank you, Dr. Caro, for joining us today. And especially, and very much thanks to Professor Marco Brunazzo from University of Trento, Italy, to join us today. About the populism in Thailand and also in the global aspect right now is quite important questions to political scientists and politicians, because it affects not only the political system but also the mindsets of the people. And as for my point of view, I would like to address some key issues of populism and ideas, because from my opinion, populism is like discourses of the political movement and political party to gain that support and legitimacy from the voters in some political campaigns, especially in the political movement. So especially in time of a pandemic, during 2 years of COVID-19 pandemic, we can see that populism is very increasing for in many levels, because it's reflected that the political system of the global has dysfunctions and have some problem to commence to solve some problem of the people, especially the gap between the rich and the poor, and the imbalance problem because from the government policy. So after the pandemic, and during the pandemic of the COVID-19, we can see that the growth of the idea of populism, not only in the social movement and also the political parties. For example, in political party, after the general election of Germany 2 weeks ago, we can see that the AfD parties who support the idea of populism gain more seats in the parliament, and also most of the people in around the globe has supported of some idea of a political party that insists in some kind of a populism idea. And the rise of the populism in the Western Europe is, as I say, that is a reaction of failure of the traditional parties to respond adequately in the eyes of the electorate and to the series of phenomenon. For example, the economic crisis, and right now is the COVID-19 problem. So in my point of view, that the populism is not only in the problem, but also the challenges to the political system as a whole. Because if political system would to adapt it and to meet the needs of the more people and more electorate, they will have to adapt and redesign and reimagine of their institutions in the new idea to grab some support from the people in the new world arena. So it's my point of view to share, and I look forward to listen the idea and the analysis of the Professor Marco Brunazzo from Italy in depth of the populism idea. So thank you very much to joining us today, and also I thank you, Faculty of Political Science and Law, Budapest University, again to inviting us at the IDS to join us this event. Thank you very much. Thank you, Dr. Pasert. Ladies and gentlemen, it's time for a special lecture on the topic of the challenge of populism for democratic party system, presented by Professor Dr. Marco Brunazzo from University of Trento, Italy. Professor Dr. Brunazzo is specialized in European Studies and International Relations. His special lecture will be translated in Thai by Assistant Professor Police Captain Dr. Vichian Tansiri Kongpon and Dr. Chodisa Khaosanit from Faculty of Political Science and Law of Budapest University. Good afternoon, everybody. Thank you, Dr. Paradis, for introducing me as an interpreter. Now, because of most of the audience, they are graduate students and undergrad students. First of all, I would like to thank Dr. Marco, our old friend, very old friend,
to join this seminar. And because of every year, Dr. Marco will be here in Burapha University. But for this year, very special occasion because of COVID-19, make us distance, make us social distancing, Thailand and Italy, Chonburi and Trento, social very distancing. But anyway, COVID-19 cannot cut our relation. So we can contact through Zoom. Thanks for Zoom and thanks for every network that make this seminar possible and make us closer as usual again. Today, Dr. Marco will present us. I think that it may be 1.5 hours. But anyway, because of, I would like to make clear and make benefit for our student from his presentation. So maybe Dr. Marco, you can pause every 5 minutes, or when I make a web like this, please stop because I will make a translation to my student. But if you cannot see my hand like this, you can go on. Okay, this is just a very simple regulation, rule and regulation from this seminar. Because of Dr. Chotisai and I will translate what you are going to say to the audience. So I don't want to waste no more time for you because of time is very precious. So you can start your presentation now. And if you have any PowerPoint or anything, please tell us, because of we have a very specialist in computer will handle it for you. But if there is no problem, now you can go on your presentation now. Please, Dr. Marco. So, thank you very much for this invitation, and I am very happy to be here, anyway, online to discuss with you about populism. And it is a real honor to see you all in this online seminar. As Dr. Vishen said, the fact that we are connected now shows that our friendship and our connection is much more stronger than the pandemic. And I do hope it will be possible to come very soon to Chonburi and Ban Seng and Bangkok. And I do hope you will be able very soon to come to Italy to visit me in Trento. Let me also thank all the person that have make this seminar possible. The Dean of the Faculty of Political Science and Law of Burapha University, Professor Terapong, the head of the Konrad Adenauer Stiftung office in Thailand, Dr. Caro, and the director of the Institute of Democratization Studies, Dr. Prazer. It is a pleasure to see you. And also my very good friend, Dr. Vishen, Professor Vishen, Professor Sotisha, and also my friend, Professor Manetor. Thank you also to the two moderators of this seminar. Let me, before starting, share with you the PowerPoint presentation I have prepared for the meeting in order to make it eventually more more simple, let's say less boring. It is always difficult to speak
online without making the topic very boring. But anyway, I will try to do it. Why I have proposed this topic, why we are discussing about populism, because as Dr. Caro has already said very clearly, populism is very relevant. It's a very relevant topic for the understanding of politics today. And the topic of populism has become increasingly visible and important in the contemporary political experience. In many European states, and not only in the European states, populism has become part of the day-by-day politics. Populist parties are present in many national governments, in many parliaments. They are very important in the governmental coalitions in many countries, particularly in the last 15, 20 years. It is inevitable for political science scholars to talk about populism, the study of populism is very important in political science today. Dr. Vishen, do you want to translate, or I can go on? May I translate for my student first? Yep. อาจารย์มาโก้ก็บอกว่านะครับเรื่องของการเกิดขึ้นแล้วก็ผลกระทบของ populist ในระบบการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะปรากฏการณ์ใน20 กว่าปีที่ผ่านมาเสร็จแล้วดร. มาโก้ก็รีเฟอร์ไปที่สิ่งที่ทางดร. คาโรได้พูดนะครับพอดีดร. คาโรเนี่ยพูดเป็นประเด็นที่สำคัญไว้5ประเด็นนะครับผมอาจจะเสริมเป็นช่วงๆแต่ช่วงนี้ผมจะพูดสิ่งที่ดร. คาโรพูด5ประเด็นที่ดร. คาโรพูดนี่สำคัญมากนะครับเขาบอกว่า populism เนี่ยนะครับคือ populist กับ populism นี่populist policy กับ populism นี่บางทีมันมีความหมายต่างกันนะถ้า populist policy ก็คือเป็นเหมือนนโยบายที่เคยเกิดในลาตินอเมริกานโยบายประชานิยมนะแบบประเภทใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายไม่มองถึงผลกระทบในอนาคตนะครับแบบประเภทแบบแจกอย่างเดียวเนี่ยอันนั้นเขาเรียก populist policy แต่ถ้า populism เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นเซนส์ใหม่เป็นเซนส์ที่ดร. คาโรพูดเหมือนกับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในยุโรปนะครับเกิดขึ้นในหลายประเทศนะซึ่งดร. คาโรได้พูด5 ประเด็นที่สำคัญซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดทีหลังนะครับเพราะว่าถ้าแปลตอนนี้เดี๋ยวจะทำให้ขัดจังหวะของดร. มาโก้นะครับแต่ทีเนี้ย2 คนสิ่งที่ท่านดร. คาโรพูดเนี่ยมีประเด็นมากทีนี้เราจะฟังของดร. มาโก้นะครับแล้วจะไปเสริมกับดร. คาโรในช่วงเราถกเถียงกันโอเคนะครับดร. มาโก้ก็เปิดประเด็นว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดในรอบ20 กว่าปีที่ผ่านมานะครับเชิญครับ go on please Dr. Marco. So just to give you an idea of what we are talking about, here you can see some of the populist leaders that are politically relevant in Europe or that has been politically relevant in Europe. You can see all of these leaders are populist. So, for example, we have Jarosław Kaczynski from Law and Justice parties in Poland. We have Viktor Orban, the Hungarian Prime Minister. We have Geert Wilders in the Netherlands. Alternative for Deutschland is a very it's an important party in Germany, a populist party, a German populist party that has been led by this lady, Frauke Petry. We have populist party in Austria, in France. Jobbik is another extreme right populist parties in Hungary. And so the list could have been
much longer because we have populist parties in Greece, in Finland, in Norway, in Czech Republic, and so on and so forth. So populist and populist parties are very widespread now in Europe. ครับดร. Marco ก็ขึ้น PowerPoint รูปนี้แล้วก็รูปที่เห็นนี่ไม่ใช่ดาราหนังนะครับไม่ใช่นักแสดงนะครับแต่เป็นเขาเรียกว่า leader นะครับของ Pop อาจารย์ครับ ครับผม ขออนุญาตนะครับพอดีเพื่อนเข้าไม่ได้ครับห้องมันเต็ม อ้าวห้องเต็มเหรอครับใช่ครับเดี๋ยวขออนุญาตชี้แจงนะคะคุณหยกเชิญได้เลยค่ะหรืออาจารย์แอนเชิญได้เลยค่ะค่ะขออนุญาตค่ะคือเมื่อกี้ได้ติดต่อกับคุณหยกและคุณอิทธิเจ้าหน้าที่ของรัฐศาสตร์แล้วค่ะแล้วก็ทางคณะรัฐศาสตร์นิติศาสตร์ก็กำลังจะเปิดมีตอีกห้องหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้มีผู้สนใจเข้าร่วมจำนวนมากค่ะรวมถึงบุคคลภายนอกด้วยนะคะก็ตอนนี้กำลังเปิดอยู่ถ้าหากว่าเปิดแล้วเดี๋ยวจะแจ้งลิงก์นะคะค่ะขอบคุณค่ะ Dr. Marco, there's a technical problem because of the supply does not meet the demand because of so many students would like to join the Zoom, but it's limit only 100. So there's a problem. They call us that would you please make another room for us, please? So that's why we talking in Thai. So sorry for interrupt. No problem. Again, continue my translation. คนนี้นะครับเป็นผู้นำของโปแลนด์นะครับพวกนี้เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่เป็นแบบ Populism นะครับซึ่งเดี๋ยวท่านจะได้ดูนะว่าพรรคพวกนี้มีนโยบายยังไงมันเกิด across ยุโรปเลยนะครับเกิดขึ้นทั่วยุโรปนะครับแล้วพรรคการเมืองพวกนี้ได้รับคะแนนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอาจารย์มาโก้ก็บอกคนนี้มาจากโปแลนด์คนนี้มาจากฮังการีคนนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดมาจากเนเธอร์แลนด์คนนี้ดังมากโอ้คนนี้สวยนะฮะแล้วก็ยังสาวอยู่เป็นหัวหน้าพรรคนะครับไม่ได้แก่เหมือนพลเอกประวิตรนะครับที่เดินไม่ไหวนะครับคนนี้ยังสาวอยู่นะครับคนนี้อยู่พรรค AFD Alternative for Deutschland นะ for เยอรมันส่วนผู้หญิงคนนี้เนี่ยที่เสื้อแดงๆนี่เลอแปงนะมาเรียนเดอแปงคนนี้แสบมากนะครับแสบมากนะครับแสบไงเดี๋ยวค่อยฟังนะคนนี้ก็อีกคนหนึ่งนะครับคนนี้มาจากถ้าจำไม่ผิดมาจากออสเตรียนะทีนี้มีอีกหลายประเทศนะครับที่ไม่ได้ขึ้นรูปไม่ว่าจะเป็นเช็กไม่ว่าจะเป็นสโลวาเกียนะครับมีอีกหลายคนเลยครับแต่ที่เขากล่าวมาเนี่ยคือคนที่มีชื่อเสียงและพวกนี้ได้รับการเลือกตั้งด้วยคะแนนที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในรอบ20 ปีที่ผ่านมาโอเค please okay so for sure there are populist leaders also in Italy. I have not talked about Italy before, but Italy has been several times defined as the promised land of populism. Why? Because we have, particularly after the 2018 political election, a parliament that is, let's say, in some way controlled by the populists or with the strong majorities of deputies and senators coming from populist parties. So, for example, Italy is the country of Silvio Berlusconi, that it is considered one of the most populist leaders in Europe. Silvio Berlusconi is a media tycoon turned politician that at the beginning of the 1990s created a party called Go Italy. Go Italy is what people say when the national football team play. Go Italy. So just to demonstrate that it tries to be fine-tuned with the people. We have Beppe Grillo. Beppe Grillo is a comedian, a showman that around 20 years ago, 15, 20 years ago, founded a party called Five Stars Movement that has now the majority in the Italian parliament.
But Italy is also the place of an extreme right populist party called League for Salvini Premier, and the leader is Matteo Salvini, and you can see him in this picture with a cow, and there will be a lot to say about the communication strategy of populist power, but maybe I will tell you more about this later. Dr. Vishen, I think you have to unmute yourself. ดร. มาพูดภาพนี้นะครับดร. มาโก้บอกภาพนี้มันมีความหมายนะครับเพราะว่าในอิตาลีเนี่ยpopulism เนี่ยก็เป็นก็เรียกว่าเป็นมาสเตอร์เลยนะครับเป็นเรื่องว่าเป็นแหล่งเกิดของ populism แห่งหนึ่งในยุโรปนะครับก็เริ่มต้นจากขวามือก่อนคนเนี้ยนะครับถ้าใครติดตามรัฐศาสตร์เนี่ยจะเห็นว่าชายหนุ่มอายุสูงวัยที่รูปหล่อคนนี้ชื่อซิลวิโอบาลุสโกนีคนที่เป็นคนรวยนะครับเป็นเจ้าของแมสมีเดียเป็นเจ้าของสื่อรวยมากแล้วเขาก็เป็นประธานาธิบดีหลายสมัยนะครับเขาตั้งพรรคชื่อพรรคโกอิตาลีนะครับ FI เนี่ยโกอิตาลีเหมือนกับฟุตบอลโกที่แบบยิงประตูคล้ายๆฟุตบอลโกอิตาลีเสร็จแล้วคนนี้เขาเรียกว่าอันนี้ผมเสริมแล้วกันนะเป็น populist แบบเป็น populist ชนิดที่เรียกว่าสร้างความนิยมโดยการปฏิเสธที่จะร่วมกับ EU ในหลายเรื่องนะครับเขาเนี่ยปฏิเสธนโยบายเศรษฐกิจ EU หลายเรื่องนะครับเบอร์ลุสโคนีนี่เป็นคนแรกที่เขาพูดนะครับทีนี้คนต่อมาคนนี้ก็คือดาวตลกชื่อเบเป้กิโรไฟสตาร์มูฟเมนต์เป็นคอมเมเดียนเป็นดาวตลกมาก่อนเห็นหน้าตาก็รู้นะคนนี้ก็ตั้งพรรคที่เป็น populist เหมือนกันใช้นโยบาย populist เหมือนกันส่วนคนนี้ก็เป็น populist เหมือนกันนะครับตั้งพรรคชื่อ League for Salvini หรือ Liga เนี่ยนะครับคนนี้ชื่อแมตติโอซาวินีนะครับคนนี้จะเหมือนกับจะต่อต้านพวกที่นำเข้าสินค้าจะปกป้องสินค้าเกษตรปกป้องชาวไร่ชาวนาในอิตาลีคล้ายๆกันนะครับพวกนี้เนี่ย3คนเนี่ยเป็นพรรคไม่ว่าจะเป็นพรรคนะครับไฟสตาร์มูฟเมนต์นะครับลีกาหรือว่า FI เนี่ยเป็นพวก populist policy ทั้งนั้นนะครับโอเคครับ So Italy in Europe has been considered a sort of laboratory for populist parties. And as I said, it has been described as the promised land of populism because after 2018 election, there was a populist government, maybe the first real populist government in Europe, led by, created by Beppe Grillo and Matteo Salvini, so by the Five Star Movement and the League for Salvini Premier. And the head of this government was unknown, obscure professors of law coming from the University of Florence, called Giuseppe Conte, that always used the word that defined himself as a populist leader. He said, if populism means the defense of the national interest and the defense of the interest of the people, of the real people, then I am a populist. I am a populist leader. For sure, Italy may be, together with Hungary, together with Poland, is an extreme case of success of populism, but for sure populism is not only widespread, well known in Italy and in Europe. It's a phenomenon that it is characterizing all the consolidated democracy. Need to take into account a phenomenon that until recently was considered relegated to developing countries, particularly in Latin America. ครับดร. มาโก้ก็เล่าให้ฟังว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในยุโรปเนี่ยการเกิดขึ้นของ populist เนี่ยอิตาลีนี่ก็เป็นห้องทดลองของการใช้นโยบาย
ของพรรคการเมืองที่เป็นแบบ populism นะแต่ว่าในยุโรปเนี่ยที่ประสบความสำเร็จแล้ว populism ได้เป็นรัฐบาลก็คือที่ฮังการีกับโปแลนด์นะครับแต่ทีนี้ populism เนี่ยกับประชาธิปไตยมันกลายมาเป็นปัญหานะเพราะว่า populism นี่ก็อย่างที่ดร.กาโรนะไม่มาโก้ดร.กาโรได้พูดแล้วเพราะว่า populism เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยนะครับเพราะว่าพรรคที่เป็นพรรคแบบ populism เนี่ยเป็นพรรคที่ส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งนะแล้วปรากฏการณ์อันเนี้ยนะที่มันเริ่มต้นเล็กๆจากในฮังการีในโปแลนด์มันขยายตัวไปเรื่อยๆนะครับมันขยายตัวในยุโรปเนี่ยที่เป็นประเทศที่อาจจะเป็นยุโรปตะวันตกหรือยุโรปตะวันออกเนี่ยมันขยายตัวนะครับแต่มันอาจจะเกิดในยุโรปตะวันออกก่อนแล้วขยายมายุโรปตะวันตกมาในอิตาลีแต่ปรากฏการณ์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นปรากฏการณ์ที่เราจะละเลยได้มันน่าสนใจตรงที่ว่านะไอ้ populist ไอ้พรรคการเมืองที่ใช้นโยบายเหมือน populism เนี่ยนะซึ่งนโยบายพวกนี้ผมยกให้ฟังคร่าวๆก็คือนะบางคนบอกว่ามันเป็นนโยบายเพื่อประชาชนนะเหมือนอาจารย์ที่มหาลัยฟลอเรนซ์บอกมันเป็นนโยบายเพื่อประชาชนนะแต่จริงๆเนี่ยในระยะยาวมันอาจจะมีปัญหานะเพราะว่านโยบายพวกนี้บางครั้งมันไปต่อต้านกระแสหลักของโลกอย่างเช่นการค้าเสรีไปต่อต้านกระแสหลักของโลกอย่างเช่นในเรื่องของสิทธิมนุษยชนบางทีมันไปต่อต้านอย่างเช่นมันต่อต้านผู้อพยพไม่ให้รับผู้อพยพมันต่อต้านเรื่องการไปทำสนธิสัญญาอะไรที่ตัวเองอาจจะต้องนะเจ็บปวดในเรื่องปรับนโยบายเศรษฐกิจอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะแต่ดร.มาโก้ไม่ได้พูดผมพูดเพื่อให้ท่านเห็นภาพนอกจากนั้นแล้วเนี่ยไอ้ populist policy มันยังไปในลาตินอเมริกาด้วยนะคารากัสเนี่ยนะท่านพูดเรื่องเมืองคารากัสนะเกิดขึ้นในลาตินอเมริกานะครับใน third world country ในลาตินอเมริกาแล้วก็มาถึงในโรมมาถึงอะไรไปมาช่วงหลังเนี่ยมันขยายตัวแล้วมันดึงดูดนะซึ่งเดี๋ยวอาจารย์มาโก้คงเล่าฟังทำไมมันถึงดึงดูดวอเตอร์ให้ไปเลือกพรรคเหล่านี้นะครับโอเคครับ Okay, so what is also new in the debate about populism is also the fact that for the first time populism is seen by some scholars as a positive phenomenon for democracy. What I want to say is that if until some years ago, populism was considered something negative for democracy, something similar to fascism or leading to fascism. Now, some authors think that populism can be positive for democracy because it can help to reform democracy, to make democracy younger, to make democracy different, and to help the democracy to overcome its own problem. So this is a quite interesting aspect. For sure, the term of populism is not new because populism is not a new phenomenon. But anyway, it still suffers a certain precariousness in its definition. We do not have a sure identification of its causes, and there is only few research on the consequences of populism for democracy. And this is why I will divide my presentation in these three main points. First of all, I will talk about the different definition of populism. I will talk about the roots of populism, or at least what the literature say are the roots of populism. And I will conclude with some indications about the consequences of populism when populism comes to power. And I will say something about the fact that it transforms the notion of people, the notion of majority. It have
different ideas about what are the elections and more in general, what is representation. Yeah. โอเคนะครับก็อาจารย์มาโก้จะพูด3ประเด็นนี้นะครับเขาก็สรุปมา3ประเด็นใหญ่ๆอันแรก populism a precarious definition นะครับก็คือความหมายของนะครับ populism เป็นความหมายที่เขาเรียก precarious ก็คือเหมือนกับว่ามันก็เป็นในแง่ที่อาจจะเป็นผลร้ายหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ precarious ต้องระมัดระวังเป็น definition ที่ต้องคอยดูให้ดีนะครับทีนี้อันที่2ก็คือ the causes of populism สาเหตุที่ทำให้เกิด populism ประเด็นที่3ก็คือแล้ว populism เนี่ยถ้ามันขึ้นมามีอำนาจทางการเมืองมันจะเป็นยังไงนะครับมันจะเปลี่ยนtransform มันจะเปลี่ยนแนวคิดหรือความคิดของคนหรือเปล่าแล้วก็เสียงส่วนใหญ่จะเป็นยังไงถ้าประเทศที่ populism มีอำนาจแล้วเป็นคนส่วนใหญ่มันจะคิดยังไงนะครับแล้วการเลือกตั้งเนี่ยการเลือกตั้งที่ทำให้ populism ได้รับชัยชนะเนี่ยเป็นยังไงแล้วมันมีผลยังไงกับเขาเรียกว่า representation ก็คือพวกสสที่เป็นพวก populism เนี่ยนะครับพวกเนี้ยนะครับจะทำให้เขาเรียกว่าจะชนะการเลือกตั้งได้สสเหล่านี้ก็มีรูปแบบวิธีกันยังไงนะครับอันนี้ก็เป็น3ประเด็นที่อาจารย์มาโก้ก็จะพรีเซนต์นะครับ So let's start from the first point, what is populism, and what is clear is that even today this term populism suffers of a certain conceptual stretching. Even if it is not a new phenomenon, even if populism exists at least since 100 years, it is not clear what is populism. Some author uses this term as to stigmatize the political movements and leaders. Other uses as synonym of opposition or nationalism or Euroscepticism, for sure in Europe, or xenophobic political force, anti-democratic movement, fascism, and so on and so forth. Other authors, as I said, have a more optimistic view about the transformative power of populism. So populism is an ambiguous term that escapes sharp and uncontested definitions. Because, as Muffe said, it is not an ideology or a political regime and cannot be attributed to a specific programmatic content, but rather it's a form of collective action aiming to take power. So populism is not an ideology, is not a regime. Populism is a slippery concept. It is, I would say, a way of doing politics, which can take various forms depending on the period and the places. โอเคครับPowerPoint หน้านี้เนี่ยเขาบอกว่าความหมายของ populism มันเป็นการขยายความของคอนเซ็ปต์ทีนี้ populism มันเป็นคำที่กำกวมนะมันเป็นคำที่แบบเหมือนกับดิ้นไปดิ้นมาเป็นคำที่ยังไม่มีความหมายที่ชัดเจนมันไม่มี sharp definition มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นคำที่แบบยังต้องถกเถียงมันเป็นคำที่กำกวมambiguous ว่ากำกวมทีนี้เนี่ยที่สำคัญคือจำให้แม่นนะครับ populism ไม่ใช่อุดมการณ์และไม่ใช่ระบอบทางการเมืองมันไม่ใช่อุดมการณ์มันไม่ใช่ระบอบการเมืองมันเป็นอะไรมันเป็นเหมือนกับ pragmatic specific pragmatic programmatic content ก็คือเหมือนกับงานหรือว่าอะไรที่ต้องทำบางอย่างเท่านั้นในรูปแบบของการทำร่วมกันเพื่อที่จะชนะก็คือพูดง่ายๆว่าทำทุกอย่างเพื่อชนะแล้วก็เอาเป็นโปรแกรมเมติกก็คือทำให้มันเนี่ยดูน่าเชื่อถือแต่มันไม่มีอุดมการณ์อันนี้ความหมายที่เขาบอกนะมันเป็นวิธีในการเล่นการเมือง doing politics
ในหลายรูปแบบนะขึ้นอยู่กับว่านะ time and space คือกาลและเทศะขึ้นอยู่กับเวลานี้ต้องเล่นแบบไหนสถานที่นี้ต้องเล่นแบบไหนมันไม่มีอุดมการณ์มันกลิ้งไปกลิ้งมาเพราะฉะนั้นเราฟังอย่างเงี้ยนะก็รู้แล้วว่าไอ้พวก populism เนี่ยนะมันเป็นพวกไหนเหมือนพวกปลาไหลใส่สเก็ตไปเรื่อยขอให้มันได้ประโยชน์นะอันนี้ความหมายอย่างนี้ผมแปลคร่าวๆนะแต่ว่าอาจจะต้องฟังต่อว่าเขาจะพูดยังไงโอเคครับ go on please Okay, so one of the difficulties in defining populism is the fact that populism suffers of at least two paradoxes. The first one, that populism needs democracy. Populism needs election, needs a certain definition of a majority, and it normally, let's say, conquer the power, goes to power, using the election, using the traditional instruments available in the democratic regime. But anyway, once populists arrive in power, their radical partiality can disfigure democracy. So on the one side, populists need democracy. On the other side, they are a problem for democracy itself. Second paradox is the fact that populists, the very concept of populism is based on the idea of the representation of a large number of persons, the real majority, the real person. But anyway, many populist movements need a leader, a charismatic leader. So on the one side, they say that they represent the majority of the people, the majority of the real people. On the other side, they need a personalization. This is why I have shown to you not the logos of the populist parties, but the leaders of the populist parties. Because the destiny of the leader is strictly linked to the destiny of the party and vice versa. โอเคครับดร. Marco ใช้คำว่า paradox นะครับคำว่า paradox เนี่ยในทางรัฐศาสตร์หรือในทางสังคมวิทยาแปลว่าอะไรที่มันพูดไปแล้วขัดแย้งในตัวมันเองเขาเรียก paradox นะขัดแย้งในตัวมันเองนะครับไอ้ความขัดแย้งในตัวมันเองของ populism มีสองตัวอันแรกเนี่ยอาจารย์มาโก้บอกว่าไอ้ populist เนี่ยมันต้องอาศัยระบอบประชาธิปไตยนะครับก็คือมันต้องอาศัยประชาธิปไตยมันถึงจะมีอำนาจได้แต่พอมันมีอำนาจแล้วเนี่ยบางทีมันไปบิดเบือน disfigure ว่าบิดเบือนบางทีมันก็ไปบิดเบือนหลักการของประชาธิปไตยอย่างเช่นอะไรบ้างนะบอกว่าเป็นประชาธิปไตยนะให้คนส่วนใหญ่เลือกแต่พอเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยปิดกั้นสิทธิเสรีภาพนะถึงเวลาไม่ยอมนะครับให้คนที่เห็นต่างแสดงความเห็นอย่างเงี้ยหรือไม่เคารพหลักสิทธิมนุษยชนอย่างเงี้ยบางทีมันมีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็น paradox อันแรกอันที่สองเนี่ยไอ้ populism เนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานของการที่จะต้องเป็นผู้นำได้มันจะต้องมีเสียงส่วนใหญ่นะ large number of person ก็ต้องมีคนเยอะๆเลยนะครับพรรคการเมืองเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า mass party นะมันจะต้อง a large number of people แต่พอเป็น mass party นะตัวของ populism มันกลายเป็น cadet party นะกลายเป็น cadet มันกลายเป็นelite เนี่ยนะพอเข้ามาปุ๊บพรรคการเมืองนี้ขึ้นอยู่คนเดียวนะเพราะเอาอาศัยคาริสมาหรือว่าคาริสมาติกแปลว่าบุคลิกภาพของผู้นำแบบประเภทข้ามาคนเดียวพรรคนี้เอาแต่คนนี้ถามบอกพรรคนี้มีคนอื่นไหมไม่มีนึกถึงแต่หัวหน้าพรรคที่มันเป็น populist นะมันไม่มีความเป็นสถาบันไงนึกออกไหมไอ้ตรงนี้คือ paradox สองอันของ populism โอเคครับ yes on please and the importance of the leader is not a features only of European populism. If you look at Donald Trump in the US or Hugo Chavez in Venezuela
or Jair Bolsonaro in Brazil, yeah, you can have an idea of what I'm saying. All these are populist leaders that play a very important role in their, or have played a very important role in their respective countries. But also the fact that populism is a way of doing politics, which can take various forms depending on the periods and the place. It makes every generalization very difficult. In some countries, populism representation takes on religious traits. So the religious aspects are very important, while in other places they have they pay much more attention to the more secular or nationalist traits. In some countries, they use the language of Republican patriotism, while in others, they consider more important nativism, and they have the myth of the first occupants. In some countries, they pay attention to and they politicize the center-periphery cleavage, while in other countries, they politicize the city countryside cleavage. In some countries, they show that they want to resist to the modernization or westernization, industrialization, while in other countries they propose the myth of the self-made man. So the variety of populism is extraordinary. And this is why the populism is a movement that escapes generalization. อาจารย์มาโก้คีย์เวิร์ดก็คือไอ้populist มันดิ้นไปดิ้นมามันไหลไปไหลมามันยากที่จะภาษาอังกฤษก็เรียก generalization คือยากที่จะด่วนสรุปเป็นข้อสรุปนะบางประเทศนะครับก็นิยมนะขยายอุตสาหกรรมบางประเทศก็นิยมนะขยายการเกษตรบางประเทศก็เอาศาสนาเป็นหลักบางประเทศก็เอาภูมิภาคเป็นหลักบางประเทศก็เอานั่นเอานี่เป็นหลักคือมันดิ้นไปดิ้นมาขึ้นอยู่กับสถานที่นะครับขึ้นอยู่กับสถานที่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เขาได้บอกว่าไอ้นะครับ populist เนี่ยมันเป็นเรื่องของเทคนิคมันเป็นเรื่องที่แบบดิ้นไปดิ้นมามันไม่ใช่ ideology นะครับมันขึ้นอยู่กับ time and space นะครับว่าที่หนึ่งทำอย่างหนึ่งสำเร็จก็เอาอันนั้นอีกที่หนึ่งทำอย่างที่นั้นไม่ได้มันก็ดิ้นไปทำอีกอย่างหนึ่งนะครับมัน depend on space นะและ depend on time แล้ว depend on leader ด้วยว่าจะทำแบบไหนมันจึงไม่มี generalization ไม่มีข้อสรุปนะครับอันนี้นี่ถือว่าเป็น phenomenon เป็นปรากฏการณ์นะครับเป็นปรากฏการณ์โอเคนะครับ So a brief historical overview can help us to understand why populism escapes generalization. The term populism emerged in the second half of the 19th century, so about 200 years ago. First in Russia, and then in the United States of America. In Russia, the term populism described an intellectual vision. The intellectuals, the Russian intellectuals, imagine an ideal community of uncontaminated peasants. Populism in Russia was an ethical political movement that idealized the agrarian society of communitarian villages against industrialization and capitalism. In the US, particularly for the People's Party, populism was a political movement that proposes itself as a true
representative of the people within a certain party system and government. Since then, populism emerged in other parts of the world. For example, in Latin America, populism was widespread, particularly after the end of the Second World War, and emerged in the age of socioeconomic modernization, and led the way toward modernity by using state power to protect and empower popular and middle classes, dwarfing political dissent, taming liberal ideology, and implementing welfare policies and protecting traditional ethical values. In Europe, populism started, let's say, in the early 20th century, particularly as an answer to the end of the colonial expansionism and to the militarization of society leading to the World War I and the growth of ethnic nationalism. And in many states, and among them for sure Italy, populism led to fascist regime. Today, populism is, as I said, growing within both democratizing and fully democratic societies, although it takes its most nature, vexing profiles in constitutional representative democracy, which is the real target. Today, we may say that populism challenge representative democracy. โอเคครับก็ดร. Marco นะบอกว่าhistorical overview แบ่งเป็น4ช่วงนะช่วงแรกก็คือช่วงเริ่มแรกเลยเขาบอกว่าถ้าจะวัดช่วงเริ่มแรกมันก็เกิดในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่18ในรัสเซียซึ่งตอนนั้นรัสเซียเนี่ยก็จะมี intellectual ปัญญาชนนะครับก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับการเมืองในรัสเซียซึ่งตอนนั้นเป็น absolute monarchy ก็เกิดในสังคมที่เป็นสังคมอักการีนเนื่องจากตอนนั้นรัสเซียเป็นสังคมเกษตรเสร็จแล้วตอนหลังเนี่ยพอปลายก็เริ่มจะมีการปฏิวัติเป็น industrial นะ revolution เสร็จแล้วต่อมาก็เป็น capitalist ก็คือพูดง่ายๆว่าการก่อตัวของ populist ในรัสเซียในช่วงปลายศตวรรษที่19มันก็คือการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์นั่นแหละนะครับหรือขบวนการคอมมิวนิสต์เสร็จแล้วก็ต่อมาก็ในสหรัฐอเมริกานะครับมันก็เกิดพรรคการเมืองขนาดใหญ่ขึ้นมาก็คือ Republican กับ Democrat ซึ่งจริงๆเกิดก่อนหน้านั้นแต่ว่าตอนหลังเนี่ยมันกลายเป็น People's Party เป็นพรรคของมวลชนขึ้นมานะครับส่วนในเฟสที่2นั้นเกิดในอเมริกาใต้ช่วงเฉพาะหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับใครที่เคยเรียนทฤษฎี development หรือว่าทฤษฎีที่เกี่ยวกับการตอบสนองต่อการพัฒนาเสร็จแล้วพอพัฒนาเสร็จมันกลายมามีปัญหาจาก development theory เนี่ยมันก็กลายมาเป็นพวกที่ตั้งคำถามกับพวกนี้กลายมาเป็นแนวคิดพวกdependency นะครับเขาบอกว่าไอ้กระแสพวกนี้เป็นกระแสที่เกิดหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับก็ทำให้เกิดพรรคการเมืองประเภทแบบ populist ขึ้นมานะครับนะทีนี้ต่อมาก็คือในยุโรปตะวันออกนะพวกนี้นี่เป็นในช่วงเขาเรียก interwar period นะช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่1กับสงครามโลกที่2ก็นำไปสู่การเกิดนะพวกลัทธิฟาสซิสต์ขึ้นในอิตาลีนะฟาสซิสต์นี่เป็นพรรค populism นะครับเพราะว่าขึ้นมาอำนาจโดยประชาธิปไตยผ่านการเลือกตั้งแต่ถึงเวลาก็ทำลายประชาธิปไตยทำลายการเลือกตั้งนะครับทีนี้ปัจจุบันนี้เขาบอกว่าไอ้ populism เนี่ยมันเป็นเรื่องของการท้าทายการปกครองแบบประชาธิปไตยระบบตัวแทนนะครับ populism นี่มัน challenge ไอ้พวกสส challenge ไอ้พวกโครงสร้างเดิมพรรคการเมืองแบบเก่านะครับแล้วก็ตั้งคำถามในการที่จะปรับปรุง
นะพวกนี้จะพูดถึงปัญหาตลอดเสร็จแล้วก็เรียกร้องบอกเราต้องแก้ไขปัญหาแล้วก็สร้างนะรีเชฟเนี่ยแล้วก็สร้างหรือปฏิรูปเดโมคราซีแบบใหม่เพื่อจะได้เป็นสร้างระบอบการปกครองแบบใหม่แต่สร้างยังไงก็ไม่รู้นะรู้แต่ว่าอยากจะสร้างนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจารย์มาโก้พูดไว้ในPowerPoint สไลด์นี้ So just to give you some example of the difficulties in defining populism, I have written 3 different definitions. 2 of them are considered minimalist definitions of populism, and the third one a maximal definition of populism. So what is a minimalist definition of populism? One of these definitions is famous Casmude definition, accordingly to which populism is a thin-centered ideology that considers society to be ultimately separated into 2 homogeneous and antagonistic groups, and which argues that politics should be an expression of the general will of the people. So what Mude say is that populism is not really an ideology. The only ideological aspect is that there is a real society, an homogeneous real society that is opposed to the interest of the political elite, the political establishment, that it is not able to represent the real people. So there is this antagonistic view of politics. One criticism we can express, we can do to the Moody's definition is that this ideological contraposition between the us and they is not completely new to politics in general, particularly when the parties are closer to the election. During the election campaign, they emphasize this aspect, this division between what they represent and the fact that they represent the interest of the people and the interest represented by the others, by the other party. Another definition is another famous one by Whelan, saying that populism is a political strategy through which a personalistic leader, and here again, it's important the fact that there is a personalistic leadership, seeks or exercises government powers based on direct, unmediated, uninstitutionalized support from large numbers of mostly unorganized followers. This definition is important because it says that populism is based, the populist movement is based on the actions of a specific leader, and it based its actions also on direct democracy. All populist parties try to build, try to create channels, direct channels between, let's say, the representative institutions and the people, using the instruments offered by direct democracy or by the social media. But here again, we can also emphasize some criticism. Because direct democracy, there is a debate about direct democracy, even in representative democracy, though. So it is not only the populist, not only populists speak about the importance of direct democracy. And moreover, all parties have a strategy, and the personalization of politics that does not only belongs only to populist parties. So here again, if you look at this definition, you can see that it is very, very difficult
to define what is the real meaning and the real features of populism. Finally, we have, please, Dr. Vishen. Okay, finally, we have a maximal definition. Maximal definition says that populism is democracy at its best. And because the will of the people is constructed to the people's direct mobilization and consent. So populism is the best of, is democracy at best because it allows, it is based on the mobilization of people normally excluded from the political decisions. But it is also politics at its best because it employs only discursive devices and the art of persuasion. So the discourses, the narrative of populists are very important,อันนี้นี่เป็นวิชาการหน่อยนะเหมือนกับเอาทฤษฎีมาเล่านะอันนี้ก็เล่าให้ฟังนิดหนึ่งคือมันจะมี2 approach นะครับก็คือเป็นสเกลนะครับเป็นความหมายในทางแคบกับความหมายในทางกว้างนะ minimalist definition กับ maximum definition ความหมายแคบกับความหมายกว้างนะครับนะอาจจะแปลอย่างนั้นนะบางคนบอกความหมายเล็กๆกว่าความหมายใหญ่ๆก็ความหมายแคบกับความหมายกว้างแล้วกันนะความหมายแคบเนี่ยมันก็บอกว่าไอ้ตัวของ populism มันก็คืออุดมการณ์แบบน้อยๆอุดมการณ์บางๆที่แบบเขาเชื่อกันน่ะบอกว่าสังคมเนี่ยมันก็มีทั้ง homogeneous antagonist group ก็คือพูดง่ายๆสังคมมันมีสังคมที่เห็นด้วยกับเห็นต่างนะ homogeneous กับ antagonist เนี่ย homogeneous ก็เป็นเนื้อเดียวกันก็เห็นด้วยกันนะ antagonist กับสังคมเห็นด้วยสังคมเห็นต่างนะในเมื่อสังคมเห็นด้วยสังคมเห็นต่างไอการมีpopulist เนี่ยมันก็เป็นสิ่งเห็นต่างของสังคมนะแต่ทั้งหมดเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับgeneral view ประชาชนนะเป็นประชาธิปไตยก็คือเขาเรียกเจตจำนงถ้าประชาชนอยากจะเป็นโฮโมจีเนียสก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดประชาชนอยากเป็นแอนทากอนิสต์ก็เป็นเรื่องปกติอย่างนี้เป็นต้นนะครับเขาบอกว่าเป็นเรื่องปกตินะอันนี้คือความหมายแคบทีนี้ถัดออกมาความหมายที่กว้างขึ้นมาอีกนิดนึงเขาก็บอกว่าประชานิยมเนี่ยไม่ใช่ประชานิยมพูดผิดนะแปลประชานิยมก็ไม่ได้ populism เนี่ยมันเป็นเขาเรียกกลยุทธ์ทางการเมืองนะซึ่งเป็นกลยุทธ์ซึ่งอาศัยนะชัยชนะหรืออาศัยเทคนิคในการเอาผู้นำที่มี personalistic ก็คือพูดง่ายๆว่าอย่างทรัมป์เนี่ยบุคลิกบ้าๆบอๆเงี้ยนะเอาทรัมป์เนี่ยขึ้นมานะครับเสร็จแล้วก็เอาบุคลิกตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะได้ยึดอำนาจรัฐนะครับแล้วก็ใช้กลวิธีในการที่จะเขาเรียก direct unmediated คือ direct unmediated ก็คือยิงตรงไปที่ประชาชนไม่ต้องมีคนกลางนะสมัยก่อนเนี่ยจะยิงก็ต้องผ่านโทรทัศน์ผ่านวิทยุผ่านทีวีวิทยุโทรทัศน์ทีวีก็ไปจัดรายการเป็นมีเดียเป็นกึ่งกลางก่อนถึงประชาชนไอ้นี่ไม่ยิงตรงกับประชาชนเลยยิงตรงผ่าน Facebook ยิงตรงผ่าน Instagram ยิงตรงเนี่ยเขาเรียก direct unmediated นอกจากนั้นแล้วยังเป็น uninstitutionalized support นะเขาบอกว่า uninstitutionalized support ก็คือไม่อาศัยฐานเสียงจัดตั้งแบบเดิมๆที่เป็นฐานเสียงแบบนะต้องมีอบต.มีเทศบาลมีอะไรพวกนี้ไม่ต้องยิงตรงเลยนะครับเสร็จแล้วก็นะ hit the point ก็คือไปเอาคนที่ unorganized follower ก็คือพวกที่ไม่รู้จะเลือกใครอ่ะนะไม่ใช่พวกแฟนประจำของพวกพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองพวกที่ยังคิดไม่ออกจะเลือกพรรคไหนเนี่ยก็เรียกว่า unorganized follower ยิงไปเลยนะพวกเนี้ยนะครับนะเสร็จแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือความหมายกว้างเขาบอกความหมายกว้างหรือความหมายใหญ่ก็บอก populist เนี่ยมันก็คือประชาธิปไตยนะพรรคการเมืองแบบ populism ก็เป็นไปตามประชาธิปไตยเหมือนอย่างดร.คาร์โรพูดเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันก็หาเสียงผ่านนะประชาชนเพียงแต่ว่ามันหาเสียงผ่าน direct mobilization มันเป็น direct เลยเป็น direct mobilization นะมันไม่ใช่แบบเดิมๆที่ต้องมีการจัดตั้งอะไรมันเป็นแบบยุทธวิธีใหม่นะครับมันเป็นการเมืองนะแต่ว่ามันเป็นการเมืองที่มันใช้ discursive devices discursive แปลว่าดิ้นไปดิ้นมา discursive แปลว่าดิ้นไปดิ้นมา discursive นะ discursive device แปลว่าเครื่องมือดิ้นไปดิ้นมาอย่างเช่นโซเชียลมีเดียเครื่องมือดิ้นไปดิ้นมาอย่างเช่นเขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกอะไรนะแพลตฟอร์มใหม่ๆนะครับออนไลน์แพลตฟอร์มใหม่ๆนะครับแล้วก็ใช้ the art of persuasion ใช้บุคลิกใช้การพูดจาที่หวานล้อมนะใช้เทคนิคแบบเอาปัญหาเป็นตัวตั้งพูดให้เคลิ้มนะก็เรียกว่า art of persuasion นะครับอันนี้อีกอันหนึ่ง criticism อันนี้รู้สึกอาจารย์มาโก้จะไม่ได้พูดนะ criticism พูดไหมรู้สึกจะไม่ได้พูดนะอาจารย์เนี่ยจะเล่าแต่เฉพาะฝั่งซ้ายนะฝั่งขวาไม่ได้พูดนะครับจะไม่ได้พูด criticism เดี๋ยวผมพูดไปจะเกินสิ่งที่ท่านบรรยายโอเคครับมาโก้ I finish my job go on please Okay, so as we have seen, it is difficult to identify a clear definition of populism, and it is also difficult to define what are the origins, the roots, the causes of populism. Here again, the literatures can help us to emphasize some aspects. So there are two main theories about the origins of populism. The first one is the demand side explanation, saying that economic and socio-cultural grievances are important in explaining the growing consensus for populist parties. These are called also as bottom-up explanation because they look at the individuals and they focus on society and they explain populism mainly looking at the interest, let's say, and the anxieties in particular of the people. The other explanation is what is called the supply side explanation, saying that the roots of populism are not in the problems of the people, but are in the problems of democracy itself. So the problem is that democracy is not anymore able to answer to the problem of the people because institutions are not anymore able to identify solutions, take decisions in the name of the people. This is a top-down explanation because they focus on the failures of the government, the politicians, policymakers, parties, and other actors. I will go deeper in a minute after the translation. โอเคครับสไลด์นี่ดีครับอันนี้เขาบอกว่ามันจะมี2อย่างนะครับ demand side กับ supply side คือ demand side ก็คือฝั่งประชาชนส่วน supply side ก็คือการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองหรือว่าเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองนะครับ demand side ก็คือเขาบอกว่าประชาชนเนี่ยมันมี grievance ก็คือความเซ็งความเบื่อหน่ายหรือความทุกข์เศร้า grievance นะเขาเปลี่ยนไอ้ความสุขเศร้าความเซ็งประชาชนเนี่ยหรือความต้องการประชาชนอยากให้นั้นเนี่ยมันเป็น bottom up คือจากประชาชนเนี่ยข้างล่างเนี่ยขึ้นมาข้างบน bottom up เอาความเซ็งความเบื่อหน่ายประชาชนยกขึ้นมาเสร็จแล้วก็เอาตรงเนี้ยเป็นจุดในการที่จะโฟกัสนะครับบอกว่าเนี่ยประชาชนก็เบื่อประชาชนก็เซ็งนะไอ้ระบบการเมืองเก่าๆเนี่ยอย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่า demand side explanation เอา grievance มาเป็นจุดทีนี้ขณะเดียวกันอีกฝั่งอีกทางหนึ่งก็คือให้ทางออกเป็น supply side เป็น supply side explanation บอกว่าพวกนี้จะเปลี่ยน nature of democracy itself นะไอ้ระบอบเก่าๆมันทิ้งซวยมันแก้ระบอบไม่ได้หรอกไอ้ระบบเก่าๆมันต้องอะไรครับนะมันต้องแก้ไขเพราะว่าไอ้ระบบเก่ามัน inability แล้วก็ unwillingness นะครับ inability หมายความว่านะไอ้ระบอบเก่ามันไม่มีความสามารถมันไม่เต็มใจแล้วมันเต็มไปด้วย elite ก็คือไอ้ชนชั้นนำนี่เนี่ยพวกมึงเนี่ยหาประโยชน์กันเนี่ยพูดมึงได้แล้วนะขอโทษนะไม่สุภาพนะพวกคุณเนี่ยนะหาประโยชน์กันนะไอ้สถาบันพวกเนี้ยสูงหัวกันโกงประชาชนนะพวกเนี้ยเป็นต้นนะครับพวกเนี้ยไม่ตอบสนองต่อดีมานด์ประชาชนทีนี้พวกนี้ก็ท็อปดาวบอกเราจะทำนั่นเราจะทำนี่นะเราจะนะทำอะไรพวกนี้ก็จะพูดถึงความล้มเหลวเนี่ยเราจะแก้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นจะมีทั้ง bottom up แล้วก็ top down นะครับอันนี้คือ populist จะใช้เทคนิคพวกนี้
เพราะฉะนั้นถ้าคุณสังเกตพวก populist เนี่ยมันจะเล่าแต่ปัญหานะเล่าด่าแล้วมันก็บอกมันจะทำนั่นทำนี่บางทีเนี่ยโทษทีนะทำได้ไม่ได้ไม่รู้อะโมไว้ก่อนนะครับโอเคนะครับ Okay. So among the demand side explanation, maybe the most important explanation is that emphasizing the economic grievances. According to economists or political economists, globalization, neoliberalism, the technological change, and so on, have generated discontent and divisions among citizens. So people perceive their life as uncertain. They are scared about the futures because the world is changing too fast. Moreover, what are increasing in the world are the inequalities. So if you look at this chart, for example, in the US, you can see that almost 1% of the population, 1% of the population possess the 40% of the wealth in the United States, of the entire United States. So 1% have the 40% of what is produced in the US today. And these trends, these growing inequalities, is growing and growing in the contemporary period. Moreover, beginning in the late 20th century, the volatility of the family income has gone way up. And these create even more insecurity. And this insecurity has made citizens more uncertain about their futures and the futures of their children. So they are looking for new answers because they see a more polarized society between the rich and the poor, the elite and the mass people, the rural and the urban areas, the highly and the less educated people. โอเคครับเขาบอกว่าในดีมานด์ไซด์เนี่ย economic difference ก็คือความเซ็งหรือความเศร้าโศกเฮงซวยทางเศรษฐกิจที่เขาหงอยเหงาเนี่ยมันมาจาก globalization นะก็คือพวกที่แบบแหมคุณต้องเข้าใจนะ globalization นี่คนที่ได้ประโยชน์จาก globalization เป็นพวกเรียนสูงพวกคนรวยอ่ะนะ globalization neoliberal ก็คือพวกเนี้ยยิ่งรวยแล้วยิ่งรวยอีกนะครับพวกนี้รวยจากหุ้นแล้วไปรวยจากบิตคอยน์ไปรวยจากอะไรรวยแล้วรวยอีกนะเป็นนายทุนก็รวยแล้วรวยอีกเหมือนพวกข้าเป็ดข้าไก่นะนอกจากนั้นแล้วพวก technological change ก็คือเทคโนโลยีมันเปลี่ยนมันไม่ใช่ทุกคนนะที่เข้าถึงเทคโนโลยีได้มันจะมีพวกตกขบวน globalization ตกขบวน neoliberal ตกขบวน technological change พวกนี้จะกริเวนจะเซ็งนะโอ้โหอะไรว่ากูเล่นไม่เป็นเลยว่าโซเชียลหาเงินไม่เป็นขายออนไลน์ก็ไม่เป็นพวกนี้ก็จะมีเขาเรียก discontent แปลว่าไม่พอใจนะแล้วก็มีประชาชนเนี่ยนะจำนวนหนึ่งเนี่ยที่ชีวิตของเขากลายเป็นนะบางคนนี่ insecure ก็คือไม่มั่นคงเลยนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าอ้าวคุณทำโปรแกรมอะไรเป็นไหมคุณเป็นเทคโนโลยีไม่เป็นผมไล่คุณออกเนี่ย insecure นะพวกนี้ insecure พวกนี้มักจะเป็นคนที่ทำงานในระดับล่างและระดับ middle class นะครับทีนี้ในขณะเดียวกันพวกที่เป็น privilege พวก privilege ก็คือพวกแหมพวกไฮโซพวกที่แบบว่านะมีความรู้ดีๆนะพวกเด็กเส้นเนี่ยพวกนี้ก็ยิ่งรวยเอานะเรียนก็สูงขึ้นอาศัยอยู่ในเมืองพวกนี้urban ไว้ในเมืองนะ developer ว่าผู้อยู่อาศัยแปลอย่างนี้เหมือนสอนภาษาอังกฤษนะก็พวกที่อยู่อาศัยในเมืองเนี่ยหรือพวกที่มันการศึกษาน้อยเนี่ยมันจะลำบากทีนี้อาจารย์มาโก้ก็เอารูปให้ดูในอเมริกาเนี่ยโอ้อเมริกานี่อย่าไปคิดว่าเป็นประเทศที่ไม่มี economic grievance นะมีเยอะนะมี
มี economic grievance เยอะนะอย่างเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นเนี่ยนะครับคุณจะเห็นได้ว่าคุณเห็นนะ 1% เนี่ยของคนอเมริกันแต่ว่าครอบครองเวลสินทรัพย์ 40% 1% น่ะมี 40% ส่วนไอ้ 99% เนี่ยได้แค่ 60% นะ 1% ได้ 40 99 ได้ 60นะแสดงว่าไอ้ 1% นี่โทษดีนะมันรวยจนแบบรวยมหาศาลเลยรวยมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นeconomic grievance ตอนนี้อาจารย์โชติสาขยับแล้วครับบอกว่าอยากจะช่วยแปลนะดร.โชติสา say that why don't let her you help me she want to help me and to translate what you are going to say Dr. โชติสา thank you very much for your help นะโอเค You're welcome. Good afternoon, Dr. Marco. Now Hi. I would like to be a translator. Thank you very much, Dr. You're Vision, welcome. for your translation, and thank you very much, and for. But anyway, I'm here. I'm still here now. Okay, good. Thank you. So, It's my honor to have you here with us, Dr. Marco. thank you, no, my honor. If this idea of the importance of the economic grievances explains us that there are winners and losers of the globalization. So there are people that takes advantage of the globalization and people that suffer by the globalization. And this explains many dynamics within the society, but also in the international relations. If you want to understand why US and China, for example, are fighting, particularly under the Trump administration, but Biden is not far from what Trump was doing. If you want to understand why China and the US are fighting, you have to you can also look at this fact that China is perceived by the US as a winner of the globalization, while the US look themselves as a big superpower that has lost at least part of its power and its place in the world. So this idea that the globalization is reshaping power relations can be exploited by populists also at the international arena, at the international scale. And for sure, the financial crisis of the past 30 years has been catalyst for right-wing populist parties in particular. It is not by chance that populism has become even more important than in the past, in the last 30 years, because of the different financial crises we suffered in Europe, as I said, particularly in the last 20 years. ค่ะก็ท่านอาจารย์มาโก้นะคะก็พูดถึงความสำคัญของระบบเศรษฐกิจในยุคโลกาภิวัตน์ซึ่งก็จะมีผู้ที่ได้เปรียบแล้วก็เสียเปรียบค่ะโลกก็เต็มไปด้วยความผันแปรเปลี่ยนแปลงมากมายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้นำที่ใช้แนวทางประชานิยมหรือ Populism นะคะก็เลยนำเอาเรื่องนี้นะคะเรื่องที่มีคนได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยโดยเฉพาะดึงคนที่รู้สึกถึงความคับข้องใจนะคะความเสียเปรียบต่างๆเนี่ยดึงให้มาสนับสนุนตัวเองค่ะแล้วในกรณีของภาพนะคะที่ท่านอาจารย์ยกมาเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีจีนนะคะฝั่งหนึ่งกับสหรัฐอเมริกาฝั่งหนึ่งในสายตาของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะมองว่าจีนเป็นคู่ต่อสู้นะคะแล้วก็มองเห็นว่าจีนเนี่ยกำลังได้รับชัยชนะในโลกาภิวัตน์
และสหรัฐนั้นสูญเสียอำนาจบางอย่างในโลกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่จะต้องมีการตอบโต้นะคะแล้วปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าสิ่งที่ทำให้แนวคิด Populism เนี่ยมีความแรงขึ้นในปัจจุบันเนี่ยเป็นที่สนใจในกลุ่มผู้นำนะคะที่จะหยิบยกมาใช้ก็เพราะว่าการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะคะในยุโรปที่เผชิญแล้วทำให้คนเนี่ยนะคะจำนวนมากเนี่ยต้องทำให้เขาเนี่ยสูญเสียนะคะสถานะทางเศรษฐกิจไปก็จะยิ่งดึงดูดคนจำนวนมากได้มากขึ้นค่ะโอเค go on Professor Marco Yeah, sure. Thanks. So another aspect that it is underlined by the demand side explanations also are the socio-cultural grievances. So not only economy is important, but also the social and cultural trends. And what is, accordingly to these authors, political scientists and sociologists in particular, what is important is the fact that people have feel themselves as very unstable, let's say, very anxious, not only because the world has changed from the economic point of view, but also from the cultural point of view. Immigration is considered a problem. The number of migrants coming in the European states, for example, is growing, and it is considered an unstoppable phenomenon. And many migrants come from countries with different social and cultural and religious traditions, and these make people feeling more unstable, uncertain. People see that their traditional values are in decline. Moreover, for many people, migration is a synonymous of terrorism. In the last years, even 10, 15 years ago, in Europe, we had several terrorist attacks in Berlin, in London, in Paris, and many Europeans consider those attacks as a byproduct of the difficult integration of immigrants in European societies. And this anxiety, again, is considered one of the causes of populism. In the US, is the same. Maybe you remember the long debate about the place of birth of Barack Obama. And behind the question, the street question about this place of birth, there was the idea that it was impossible for a white man-led democracy to have a black president, a president with African American origin. ค่ะก็คือสาเหตุหลักของประชานิยมนะคะในส่วนของ ความคับข้องใจทางวัฒนธรรมและสังคมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยสาเหตุของการมีคนอพยพจำนวนมากเข้ามาในยุโรปค่ะแล้วมันก็มีส่งผลตามมาให้คุณค่าตามประเพณีเดิมที่เคยยึดถือนั้นเสื่อมความขลังลงไปนะคะรวมถึงกรณีของคนกลุ่มน้อยและผู้หญิงซึ่งเคยไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงในสังคมสักเท่าไหร่เนี่ยก็รู้สึกถึงพลังของตัวเองมากขึ้นนะคะมีสิทธิเสรีภาพมากขึ้นแล้วก็เป็นฝ่ายที่ร่วมกันเคลื่อนไหวขบวนการทางสังคมในแง่หนึ่งส่วนอีกแง่หนึ่งก็เป็นกลุ่มคนที่มีการถูกปลุกระดมนะคะให้เข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองได้มากขึ้นด้วยแล้วในกรณีของภาพที่ท่านอาจารย์มาโก้ได้หยิบยกมาเนี่ยนะคะก็
ทำให้เห็นชัดเจนเลยว่าคุณค่าตามประเพณีเดิมเนี่ยก็ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วอาจจะทำให้ผู้ที่เคยเชื่ออะไรแบบเดิมๆเป็นสายอนุรักษ์เนี่ยก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจนะคะก็คือกรณีของประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นผิวขาวนะคะผู้ชายผิวขาวที่มีฐานะดีแต่ว่าในกรณีของประธานาธิบดีบารักโอบามาเนี่ยเป็นคนผิวสีมีเชื้อสายแอฟริกันอเมริกันนะคะก็เป็นสิ่งที่มีผลทำให้เกิดกระแสของการอยากจะหวนกลับมายึดถือคุณค่าอะไรแบบเดิมๆนะคะโอเค Dr. Marco please continue So as I said, there is also another explanation of populism. And this explanation refers to the fact that the political institutions are not anymore able to answer to this anxiety of the people. So it is not only that there are, let's say, global dynamics shaping differently the world. What is the origins of the populism is that the institutions, democracies, are not anymore able to drive, to shape the world according to the interest of the people. And so, for example, if you look at the debate about the role of the lobbies in policies, you see that many people consider lobbyists as a threat to democracy. And the lobbies, and they consider that the lobbies need at least to be regulated. There is a debate about that. If you look at the fact that the people is not participating to European to politics in general, the abstention in the election is growing, for example, and this is considered another indicators of the suffering of the democracies. There are also other problems, particularly in Europe. People see that the national representatives, the national governments, are not anymore powerful in Europe because they see that many decisions, or they consider that many decisions are taken at the European level by the European institutions, particularly by the European Central Bank, that it is in a way an undemocratic body, an undemocratic institution, because it is not elected. It is unaccountable in a way. So people see that democracy is becoming something similar to technocracy. The role of the technician, let's say, the experts, is prevailing over the role of the political representatives. ค่ะก็มาพูดถึงเรื่องของสาเหตุหลักนะคะของประชานิยมซึ่งก็มีสาเหตุที่มาจากการที่สถาบันทางการเมืองตามปกตินะคะไม่ว่าจะเป็นสภานะคะหรือว่าพรรคการเมืองหรือว่าสถาบันอื่นๆนะคะในด้านต่างๆของอำนาจอธิปไตยทั้งหมดเลยค่ะในภาพรวมเนี่ยก็ถูกมองว่าขาดประสิทธิภาพในการตอบสนองความต้องการของประชาชนนะคะก็เลยทำให้คนเนี่ยเต็มใจที่จะไปเลือกนักการเมืองและพรรคการเมืองที่เสนอทางเลือกใหม่ที่ปฏิเสธสถานะเดิมเพราะเขามองว่าถ้าเป็นแบบเดิมเนี่ยเขาก็ไม่ได้อะไรนะคะไม่มีอะไรดีขึ้นมาเพราะนั้นเมื่อมีทางเลือกใหม่มานำเสนอแล้วดูเหมือนว่าจะให้ความสำคัญกับปัญหาที่คนเหล่านี้เผชิญอยู่ก็เลยได้รับความสนใจมากเลยทีเดียวเป็นการต่อต้านระเบียบเดิมๆนะคะแล้วก็เป็นการนำเสนอนะคะว่าจะมีการสนับสนุนนะคะให้ปฏิเสธสถาบันแห่งอำนาจแบบเดิมๆทั้งหมดคือใช้คำว่า anti establishment เป็นคำรวมนะคะอะไรที่มันเป็นสถาบันเดิมๆระเบียบเดิมๆไม่ว่าจะเป็นแง่ไหนทั้งหมด
รวมไปถึงวัฒนธรรมประเพณีด้วยนะคะคำนี้คือกว้างมากไม่ใช่แค่เชิงสถาบันอย่างเดียวคือทุกอย่างที่มันเป็นแบบเป็นแผนเป็นสิ่งที่มันแบบเคยยึดถือกันในสายอนุรักษ์นิยมเนี่ยอะไรที่เคยยึดถือเคยเชื่อมั่นเคยเชิดชูเคยยกย่องก็จะต่อต้านหมดนะคะทีนี้มาดูสิ่งที่เกิดขึ้นจริงซึ่งเป็นปัญหาในประเทศตะวันตกในระบอบประชาธิปไตยของเขาเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คือมุมมองที่ว่าการล็อบบี้เป็นสิ่งที่ยอมรับได้ในระบอบประชาธิปไตยนะคะมีการล็อบบี้กันอย่างจริงจังนะคะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ถือว่าผิดอะไรแล้วทีนี้เนี่ยไอ้การล็อบบี้เนี่ยมันมีผลอย่างหนึ่งที่ชัดเจนมากก็คือว่าจะมีสถาบันหรือกลุ่มบางกลุ่มที่ทำหน้าที่ตรงนี้นะคะเป็นนักล็อบบี้อาชีพเลยเรียกว่าล็อบบี้ยิสต์เนี่ยนะคะทีนี้การทำงานของคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเข้าถึงผู้มีอำนาจโดยตรงนะคะเข้าถึงนักการเมืองเข้าถึง EU เข้าถึงได้อย่างใกล้ชิดนะคะแต่ทีนี้ในส่วนของประชาชนทั่วไปเนี่ยเมื่อรู้สึกว่าตัวเองขาดอำนาจแล้วก็ไม่ได้รับการตอบสนองไม่ได้รับการดูแลจากผู้ที่มีอำนาจต่างๆเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกถอยห่างจากการเมืองนะคะเกิดความรู้สึกเมินห่างทางการเมืองหรือที่เราใช้คำว่า apathy นั่นเองซึ่งตรงนี้มันกลับส่งผลทำให้ lobbyist นักล็อบบี้เนี่ยกลับรู้สึกว่าโอเคยิ่งดีใหญ่เพราะเขาทำงานได้สะดวกขึ้นนะคะเราก็จะเห็นภาพหุ่นเชิดนะคะหุ่นเชิดมีการดึงไปดึงมานะคะโดยนักล็อบบี้ต่างๆนะคะ Thank you. Okay, thank you. Please go on. Okay, so we need more study about the definition of populism, about the causes of populism, but we need also study more about the consequence for populism in power. And what is interesting is that the growing consensus for populism is helping us to better understand what is the meaning of populism in power. As I said, populists need democracy, but when they come in power, they constitute a danger for constitutional democracies. Central in populism's narrative is anti-establishment rhetoric. But anyway, this is maybe another paradox. This does not refer to socio-economic elite per se. Look at Trump's, look at Berlusconi's. They were very rich men, part of the economic elite in their respective countries, among the most richest men in the world. But anyway, they have become able to become leaders of populist parties. So this anti-establishment rhetoric is not against economic powers per se, but it's against what is perceived as a threat to democracy. So populism hostility is against the political establishment in particular, which has the power to connect the various social elite and challenge political equality. And this is also what makes populism capable of taking advantage of democracy's endogenous discontent. นี้เราก็จะมาดูนะคะลักษณะความสัมพันธ์ระหว่างประชาธิปไตยกับประชานิยมนะคะอันดับแรกเลยที่ท่านอาจารย์บอกก็คือประชาธิปไตยเนี่ยเป็นที่มาหรือเป็นฐานให้กับการก่อกำเนิดประชานิยมเพราะว่าประชานิยมต้องอาศัยประชาชนเป็นฐานสนับสนุนนะคะแต่พอขึ้นสู่อำนาจแล้วปุ๊บเนี่ยก็กลับมาเป็นอันตรายต่อระบอบประชาธิปไตยแบบตัวแทนเพราะว่าเป็นรูปแบบการเมืองในลักษณะที่ตัดตัวกลางออกนะคะตัวกลางก็อย่างเช่นพรรคการเมืองหรือว่ารัฐสภาหรือสถาบันอะไรต่างๆเพราะว่าจะมีการติดต่อสัมพันธ์ระหว่างผู้นำกับประชาชนโดยตรงเลยนะคะและที่สำคัญก็คือการสร้างความแตกแยกในสังคมให้มากขึ้นซึ่งมันคือการสร้างศัตรูในประเทศนะคะให้
แบ่งชัดเจนเป็นกลุ่มที่แตกต่างอย่างเช่นในกรณีของประชานิยมบางที่เนี่ยก็อาจจะมองว่าผู้อพยพเป็นศัตรูหรือว่าในประชานิยมบางที่เนี่ยก็อาจจะสร้างศัตรูให้เป็นกลุ่มของคนที่นับถือศาสนาแตกต่างจากคนส่วนใหญ่ในสังคมนั่นคือการทำลายหลักการที่สำคัญของระบอบประชาธิปไตยก็คือความเสมอภาคของประชาชนนั่นเองและที่สำคัญค่ะอย่างที่ท่านอาจารย์วิเชียรได้บอกแล้วนะคะก็คือว่าประชานิยมเนี่ยรวมถึงท่านอาจารย์มาโก้ได้บอกแล้วว่าประชานิยมเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่จะอธิบายได้แบบชัดเจนแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ขึ้นอยู่กับบริบทเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ได้แปลว่าจะต้องผู้ที่จะขึ้นมามีอำนาจนะคะเป็นผู้นำเนี่ยจะต้องเป็นคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแม้กระทั่งคนที่รวยเช่นโดนัลด์ทรัมป์นะคะหรือเบอร์ลูสโคนีเนี่ยพวกนี้เป็นชนชั้นนำในประเทศพวกนี้คนร่ำรวยมากรวยระดับโลกแต่ว่าก็เป็นผู้นำประชานิยมเช่นกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมตามที่ท่านอาจารย์ได้นำเสนอนะคะค่ะ thank you go on please Yeah, so populists are against the political establishment, are against the leaders, even if they need leaders, but they want to promote new leaders. But what populist rendering of democracy ignores is that the process promoted by democratic practices is not denying leadership, but pluralizing leadership. What this jurist and philosopher Hans Kelsen wrote at the beginning of the 20th century was that democracy is not a leaderless society. It is not the lack, but the abundance of leaders that in reality differentiate democracy from autocracy. And a special method for the selections of the leader from the community of subjects become essential to the very nature of real democracy. And this method, said Hans Kelsen, is election. So populists neglect the importance of the leadership. They want to represent it. They want to represent all this mass of the people, the large majority of real people, neglecting the importance of the leaders. But anyway, what is typical of democracy is not the fact that democracy has leader. What is specific to democracy is that elections help us to have a pluralization of leaders. อันนี้นะคะก็มาสู่คำกล่าวของนักปรัชญาที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งนะคะคือ Hans Kelsen นะคะซึ่งก็ได้พูดว่าประชาธิปไตยเนี่ยไม่ใช่สังคมที่ไร้ผู้นำแต่ว่ามันคือการที่มีผู้นำหลากหลายและนี่คือความที่แตกต่างไปจากอัตตาธิปไตยประชาธิปไตยเนี่ยก็เป็นวิธีในการคัดเลือกผู้นำจากชุมชนด้วยวิธีการเลือกตั้งแต่ว่าสำหรับประชานิยมเนี่ยไม่ใช่ลักษณะนี้นะคะเพราะว่าประชานิยมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สร้างนะคะฐานอำนาจให้กับตัวของผู้นำและผู้นำในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นผู้นำที่จะมีการนำเสนอตัวเองขึ้นมาซึ่งจะต่อต้านผู้นำแบบเก่าที่มีอยู่แล้วก็ต่อต้านสถาบันแบบเก่าที่มีอยู่นะคะกันเป็นการนำเสนอผู้นำแบบใหม่นะคะ Okay. Go on, please. Thanks. Okay. So leaders and leadership are decided by the election in democracy, but populists have a strange relation, a singular relationship with elections, because they see the elections as a strategy to reveal a majority that in their minds already exists in the countries, and that the leader brings to the surface and make victorious.
For populists, elections are rituals that celebrate the authentic people, treating the opposition as not fully legitimate. The opposition is tolerated as a foreign body and conspirational force. So on the one side, there is the true majority, and the election help them to identify the true majority. On the other side, there are those that betray the people's interest. What's happened is that once populists have become a majority, because of their idea that this majority is morally justified, they try to constitutionalize itself, this majority. They try to make this majority stable. Sometimes neglecting the role of the election itself. ภาพนี้นะคะก็เป็นภาพการ์ตูนที่แสดงให้เห็นถึงประชาธิปไตยแบบเดิมนะคะแบบดั้งเดิมกับประชาธิปไตยในแนวประชานิยมนะคะคือถ้าเป็นประชาธิปไตยแบบดั้งเดิมเนี่ยเราก็จะมีตรงกลางนะคะให้เห็นว่าต้องมีการลงคะแนนเสียงซึ่งก็จะไม่มีการเข้าถึงตัวนะคะแต่ว่ามาดูประชาธิปไตยแบบประชานิยมเนี่ยก็จะเป็นการมองว่ามาถึงตัวผู้ลงคะแนนเสียงโดยตรงนะคะเป็นการสร้างความชอบธรรมโดยการทำให้ผู้ที่เป็นเสียงส่วนใหญ่เนี่ยรู้สึกมั่นคงรู้สึกปลอดภัยนะคะรู้สึกเหมือนกับว่าได้รับการให้ความสำคัญนะคะก็คือมาคุยถึงโดยตรงเลยอันนี้เนี่ยภาพนี้ก็คงเป็นการ์ตูนในลักษณะล้อเลียนนะคะคือเหมือนกับกล่อมให้เชื่อนะคะแต่ว่าสิ่งที่ถือหรือสิ่งที่นำเสนอเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีก็ได้นะคะแต่ว่าถูกกล่อมไปเรียบร้อยแล้วนะคะOkay, go on, please. So, for example, what happened in Hungary, where we have a populist government led by Viktor Orban, was, for example, in 2013, a constitutional reform. The government decided to approve a constitutional reform of 22 articles of the Constitution saying touching, for example, topics such as the free speech, such as the role of the political associations and the political parties, particularly those from the opposition, changing the check and balances system in the Hungarian political regime, limiting the role, for example, of the constitutional judges, or even limiting the public debate, controlling the universities and the research institutes, even the National Theatre, for example. So all cultural institutions are now subject to the control of the government. Why? Because populists need this kind of constant mobilization of people along a line of division. On the one side, you have the true majority of the people. On the other side, you have the corrupted old political elite. ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นการพูดถึงตัวอย่างผู้นำวิกเตอร์ออร์แบนนะคะวิกเตอร์ออร์แบนเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญนะคะมาตรา 22 ซึ่งเปลี่ยนในหลายๆอย่างที่ทำให้เกิดลักษณะที่ลดความเป็นประชาธิปไตยลงไปเยอะมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการจำกัดในเรื่องของการพูดเสรีนะคะเสรีภาพในการแสดงออกการรวมกลุ่มรวมตัวการทางการเมืองนะคะหรือว่าเรื่องของการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจมีการจำกัดบทบาทของศาล
มีการจำกัดเรื่องของการอภิปรายในทางการเมืองรวมถึงมีการควบคุมนะคะมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ Okay, please, Yeah. Dr. Marco. This is why I think populism is dangerous for democracy. And if you want to have a very brief summary of what I have said until now, you just needed to look at the Trump inaugural speech on January 10th, 2017. In that particular occasion, what Trump said was, what truly matters is not which party controls our government, but whether our government is controlled by the people. And January 20th, 2017 will be remembered as the day of the people became the rulers of this nation again. And the forgotten men and women of our country will be forgotten no longer. So I think this sentence really summarized what are the most important aspects of populism. ประโยคนี้เป็นประโยคที่สรุปแนวคิดประชานิยมได้ดีมากนะคะซึ่งท่านอาจารย์ก็หยิบยกมาเป็นคำกล่าวของทรัมป์นะคะก็ได้พูดให้เห็นว่าตัวของประชาชนเนี่ยค่ะมีความสำคัญก็คือจะมีการหยิบยกหรืออ้างคำว่าประชาชนอยู่บ่อยครั้งมากเลยนะคะสำหรับผู้นำแนวประชานิยมเนี่ยค่ะแล้วก็มีการพูดถึงทั้งผู้ชายผู้หญิงในประเทศที่ถูกหลงลืมจะไม่ถูกหลงลืมอีกต่อไปเพราะฉะนั้นก็จะเป็นที่จับใจมากนะคะจากมุมมองเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่าเป็นการเน้นในเรื่องของการใช้ถ้อยคำหวานล้อมหรือว่าชักจูงใจนะคะแต่ว่าประชานิยมเนี่ยก็เป็นอันตรายต่อประชาธิปไตยเพราะว่าทางหนึ่งอาศัยเสียงส่วนใหญ่นะคะ majority ส่วนอีกทางหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นผู้นำที่เสื่อมหรือ corrupted elite นะคะโอเค thank you please In conclusion, Albert Einstein once said that politics is more difficult than physics. Einstein was referring to the difficulty of coming up with solutions to pressing political problems, but his sentence is equally applicable to merely understanding political phenomena. Understanding populism and democratic backslidings is perhaps the most crucial challenge facing political scientists and other students of democracy today. Thank you very much for your attention. Thank you very much for your insightful presentation. สำหรับสรุปเนี่ยนะคะก็มีการหยิบเอาคำกล่าวของไอน์สไตน์มานะคะบอกว่าการเมืองยากกว่าฟิสิกส์เป็นการชี้ให้เห็นว่าการทำความเข้าใจประชานิยมแล้วก็การทำความเข้าใจความเสื่อมถอยของระบอบประชาธิปไตยแบบตัวแทนในปัจจุบันของเราเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากนะคะสำหรับผู้ที่สนใจศึกษาในด้านรัฐศาสตร์นะคะรวมถึงนิสิตนักศึกษาแล้วก็ผู้สนใจทั่วไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ Thank you very much. Well, thank you very much, Professor Dr. Marco, for your very exciting and very concise presentation for the topic of rise and effects of populism on democratic political system. Anyway, I'm thinking that most of our students will understand more about populism because of your portrait. You make a very, very beautiful picture about the long ways of the populism, and you stop with the picture of Albert Einstein and saying that politics is much more difficult than physics. That is good because of it encourage our students to study harder in politics. Because of most of our students, you will understand even Einstein
the guy that we consider the most brilliant, the most genius in the world, say that politics is a hard science, difficult. So you must try harder to understand politics, right, Dr. Chotisa? Yes. Because of I always ask my student why you are coming to study in politics. They say that because I'm not good in physics, I'm not good in chemistry, I'm not good in English. And what you are good at? I'm good at guessing and reading newspaper. But now, you know, you must be proud of because you are studying in the faculty that even Einstein said that it is difficult to understand. Okay, thank you very much, Dr. Marco. Where is Dr. Paradis? Maybe she's sleeping now. Somewhere in this planet. Where are you, Dr. Paradis? Yeah. I think that Dr. Yanet want to join. You want to say something to to add up or make our seminar more colorful, please, Dr. Thank you very much, Dr. Brunazzo. Actually, my knowledge about populism is kind of 0%. So yeah, so I think this seminar would give a lot of knowledge about this and give it clearly to our students as well. Thank you very much. Yes, and Thank you. The next, I think, is the we would be in the next presentation. That's all right. I think that before the next presentation, if anyone here มีนิสิตคนไหนนะครับสนใจถามอาจารย์มาโก้นะ anybody here would like to ask about the presentation of Dr. Marco? You can join us now because of we have a small token of coins. I mean that small gift for you if you ask a question for Dr. Marco. If anybody want to ask, ใครจะถามอาจารย์มาโก้เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีเดี๋ยวเราจะมีพรีเซนต์ต่อไปนะครับอาจารย์หญิงครับเดี๋ยวเรามีพรีเซนต์ต่อไปใช่ไหมครับท่านใช่ค่ะอาจารย์ครับมีคำถามก่อนดีไหมคะมีไหมครับท่านครับหรือคณาจารย์ท่านใดจะถามมีไหมครับนิสิตปริญญาโทปริญญาตรีแล้วก็หรือว่าท่านใดอยากจะถามมีไหมครับวันนี้ทราบว่ามีนักศึกษาปริญญาโทจากธรรมศาสตร์มาฟังด้วยนะครับมีไหมครับถ้าไม่มีเดี๋ยวเราจะดู presentation ของอาจารย์เอกวิทย์นะครับ maybe after the presentation of Dr. Ekavit we will open the floor again if anybody want to see something. Oh yeah one question from the floor from Miss Parichat. She said that she would like to learn about the difference between the populist policy and the populism more clearly than this. Populist policy and the populism. Your presentation. Oh, sorry, Achotisa. The first wave was held on schools and institution campuses. The wave was triggered by the dissolution of the Democracy Future Forward Party with the accusation that the party took an illegal loan from its leader, Mr. Tanaka, to Brunazzo. On February 21st, the Constitutional Court charged the party leader and 50 other party executives with violating the prohibition of political donations exceeding. Would you please make it louder, please? At default donation. After that, the party remaining MPs and other members formed the party in the opposition coalition. Tensions increased in June due to the forced disappearance of an exiled prominent democracy activist
เตอร์วันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์ Now come to the second wave. The second wave caused by the impact of the COVID-19 pandemic and the lockdown emergency decree. In general view, during a ban on massive gatherings, the student-led group called the Free Youth Movement staged a rally with the three demands that are: first, stop harassment at dissidents; second, draft the new constitution; third, dissolving the House of the Representatives. Since that day, that was July 18th, the protests began to spread across the country. Timeline of the second wave protests will be as follows. First, on July 20, a protest at the Royal Thai Army headquarters at Pha Bridge criticized military procurement and personal comments by a former RTA spokesperson who belittled the protest as a chill with a mob. The sign, "Why does the military exist?" was raised. On July 25, Seri Thai, an LGBT activist group, gathered at the Democracy Monument, calling for a legalization of the same-sex marriage. On July 26, an anti-government protest called "Let's Run Hamtaro" attracted over 1,000 youngsters. Hamtaro is a popular Japanese anime in Thailand. The protest was peaceful and full of fun. People marched around the Democracy Monument, singing a modified version of the theme song from Hamtaro, and called for the government to step down by dissolving the parliament. In this event, adults and red shirt supporters also participated to support the power of the young. The protesters also sang the national anthem while raising their arms with three fingers extended in the three-finger Hunger Games salute. The salute is a symbol of resistance of the military coup. The organizers gave a speech afterwards, reiterating the three demands made by the Free Youth Movement on July 18. On August 3rd, 200 people joined in the Harry Potter themed demonstration. In this event, Mr. Arnold Dankar, just like Harry Potter, made a public speech. On August 8th, police arrested him and another Free Youth leader. On August 10th, about 3,000 people gathered at Thammasat University, Lansit campus, took part in the rally called Thammasat Tomato, literally Thammasat will not tolerate. On August 26th, student groups presented submissions. On September 9th, people from one legislature led the protest here. The rally started at Thammasat, then moved to Thana. The protesters stayed overnight there, and the following day, on September 20, they installed the plane. After the plane was installed, it was removed in less than 24 hours. However, it has proliferated online since then. On September 24, Parliament voted to set up a study committee, which would delay a scheduled vote on constitutional amendments by at least a month. The protest rally on 14 October began at Democracy Monument. The objective of moving to the Parliament House to demand the resignation of the Prime Minister. On October 15, the authorities declared a severe state of emergency in Bangkok. The protesters were clear using riot police. Some protesters went ahead at Brunazzo intersection. The police dealt with the protesters by arresting some of them. On October 16, unarmed protesters, mostly teenagers,
gathered at Patumwan intersection, high pressure water tunnels with chemical filled water and tear gas were used to disperse them. Then protests held more online. Flash protests also held at numerous locations. On October 22, Prime Minister reported the severe emergency declaration on the grounds that severity of COVID-19 situation has lessened. Prime Minister scheduled an emergency parliamentary session from 26 to 27 October. On November 14th, South-based events were held and around 20 protesting groups participated in. Groups range from high school, women rights, LGBTQ activists. One event resulted in covering a democracy movement flag. On November 17th, the Senate and House of Representatives began a two-day joint session to consider changes to the Constitution. On the second day, lawmakers rejected 5 of the 7 proposals to amend the Constitution, including the protesters' most preferred submission by Internet Law Reform Director ILO. On November 18th, the protesters gathered at the Royal Thai Police headquarters and held paint and spray gas area to show their anger against the government caused by the rejection of Brussels' constitutional bill and the use of force the day before. On November 29, high school students led thousands of protesters in Bangkok. They agreed with the common protest theme of government. In addition, they are seeking more freedom and fairness in the education system. On November 27, about 5,000 protesters joined an anti-coup drill in northern Bangkok's La Cloud intersection. On December the 2nd, the Constitutional Court ruled in favor of the Prime Minister in a conflict of interest case over his use of military housing. The former army chief has been living in a military residence after retiring from the army in 2014, months after he led the coup over the elected government. The ruling allowed Prime Minister to remain in power. Thousands of protesters gathered at Black Cloud intersection to protest the verdict of the Constitutional Court. After 5 months of the street protest, the movement started in late December before New Year, which also coincides with a second wave of COVID-19 outbreak in the country. Protest leaders say they were taking a break. Now on to the third wave of protest from February to March 2021. During the break from the protest, the movement continued to voice their opinions online, while prominent members faced legal battles, leading to a flash protest on January. Later, first street protest in 2021 occurred on January 16. The protest was caused by the arrest of 5 protesters. On February 1st, in response to Myanmar coup d'etat, Thai and Myanmar protesters organized an event at Myanmar Embassy in Bangkok, resulting in 3 arrests. On February 10th, the protesters held the first street rally in months to protest the detention of 4 prominent members. On February 13th, the protesters held a peaceful demonstration at Democracy Movement and the city Pilar Shrine.
However, clashes did occur and the police happened in the evening. On February 19, pro-democracy protesters gathered near the parliament, where Prime Minister and 9 cabinet ministers are facing the 4th day of censure debate. Pro-democracy protesters raised a 3-finger salute, a symbol of resistance during a rally. On February 20, no confidence vote against Prime Minister Brunazzo was defeated. On February 28, as the movement was trying to rebuild momentum since the break and jailing of some core protesters, the Restart Democracy Group, rebranded from Free Youth Group, held an event where Prime Minister's residence are located. The police employed water cannon, tear gas, and rubber bullets at the protesters. On March 17, Prime Parliament voted down the Constitutional Amendment Bill after the Constitutional Court ruled that the amendment must pass a referendum first. On March 20, a protester group called Redem gathered at Sanamua. The venue was heavily barricaded with shipping containers. The skirmish broke out when some protesters tried to remove the barricade, but were met with police water cannon, tear gas, and rubber bullets, while some protesters used Molotov cocktails and burned fire. Now comes the first wave. The first wave from June 2021 to the present time. On July the 3rd, anti-Prime Minister group staged a first mob. They called for Prime Minister to resign. On August the 1st, rallies occurred in more than 30 provinces. However, the protesters were met with tear gas and rubber bullets not only after they started gathering at an intersection in the district of Dhaka, near the Prime Minister's house. Many of the protesters blamed the country's low inoculation rate as the primary factor behind the Delta strain epidemic. The protesters have lashed onto public anger in their demands related to the economic fallout of COVID-19, as well as the design for faster vaccine rollout, something that resonates with the majority. The protesters totally disagreed with the Prime Minister who saying in a recorded interview that I don't think I will stop this troublemaker. When you say in a recorded interview released by the government house on Thursday, that more ties are falling into a state of disbelief. For example, among the protesters in the latest Bangkok Harbor was Luknat, who joined in the Harbor on August 1st, a former member of the pro-establishment People's Democratic Reform Committee, held up a placard from the sunroof criticizing the government administration. This year's demonstrations have also been notable because former activists in the red and yellow shirt protest of yesteryear, who were then in opposing camp for and against former Thai leader Thaksin Shinawatra, have also thrown their weight behind protest. Mr. Luknat, who once led rallies in support of the current government, now backs calls for leadership change. The organizers of Sunday's Harbor say protesting in cars would help prevent the spread of the virus, vowing to protest peacefully with a clear time frame for the start and end to the activities. Activist Dr. Saitula, one of the organizers, said the 3 rules that we plan clearly avoid passing high security areas,
a sensitive person that can lead to confrontation. And also, the police steady use of force is sometimes necessary to maintain public order, adding that they have complied with the international standards in using tear gas, rubber bullets, and water cannon. Thailand's youth-led anti-government protest movement appears have gained momentum, and its support has broadened after demonstration last year attracted hundreds of thousands of people before a crackdown by the authorities. Other political groups, including some of the Prime Minister's former allies, are now joining the protest as the country struggles to cope with the COVID-19, with many blaming the government's handling of the crisis. And this is the time frame and the timeline of protest. Thank you very much. Have a good time. Okay, thank you very much, Dean Ekawit and Dr. Chotisa. I think Dean Ekawit tried to say something about the populist policy of General Prayut, and Dr. Chotisa tried to say something like political legitimacy crisis in Thailand. She talked about the crisis that occurred during the last 7 years during the Prayut regime or Prayut administration, because a lot of people missing, unknown, they are gone unknown, even in Thailand and our neighboring country like Laos, like Cambodia. I think that more than 10 people, they were gone without evidence. And she talking about the protests, political protests in Bangkok and in I mean that in the major city around Thailand, and with the willing of the government to suppress all of them, most of the political protesters have been jailed or have been prosecuted, or maybe prosecuted, I mean that have been go to the court, go to the jail. And she tried to say something about this. I think that I understand you, right or not, Dr. Chotisa? Hello, Chotisa. Hello. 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 Am I right about your presentation? Because of we have a problem about the noise. Because of maybe we ask our dean to upgrade our infrastructure. Because of Dean Tirapong is here. Dean Tirapong would pay more budget improving our sound recording. I think so. Ow. but anyway, it's not the Dean duty to do that. I'm just making a joke. Okay. Thank you for your presentation, Dr. Chotisa and Dean Ekawit. Yeah. Because of our time is the limitation for us. Because of Dr. Marco wake up so early today, I'm afraid that he did not, I mean that he would like to have lunch or breakfast. so even we have a little, I mean that not much time left. I think that Dean Tirapong maybe want to add up or make a conclusion remark for us. Okay. Please, Dean Tirapong. Please. Thank you very much, and I am so sorry. So please accept my sincere apologies for not obtaining, this deep conversation throughout the session. But I'm sure I can learn a lot of good things. After hearing two articles, presentations, and also the objectives of this conversation, I'm not sure exactly whether we're going to have the right pronunciations when it comes to democracy. Based on my observation and experience, I think it's not democracy anymore, but it's about democracy, right? So yeah. So the root terminologies of demo means people, right? So in this era, especially street protesters and street demonstration in Bangkok, for example,
It's something about democracy. It means people are crazy. It's not democracy anymore. And, you know, this terminology is now becoming increasingly contested term. It all depends on the interpretations and the definitions of who are they, or who he or she is in authority to, you know, to give the definitions, or, you know, to render some policy or kinds of things. But based on my observation this afternoon is that whatever Professor Marco just said, Professor Vichian or Dean Eggewitt or Professor Shrodisa, or even, you know, representative from IBS and Konrad Adenauer as well. This is what I can capture. Number one is it's quite interestingly, but that we need to address economic grievances as well when it comes to, you know, people or populism. Now people talk a lot about economic meltdown, and people talk a lot about, you know, how economy can improve people's livelihood. And this is now becoming the main rationale why a lot of people just jump in the street and try to, you know, give voices. But when it comes to economic grievances and voices as well, now the barrier or the border of the people who give definitions is now becoming so blurry. Something that the people are trying to raise is noise or voice. When it comes to, I need to voice my concern, I'm fine, you know, because voice is something that we need to, you know, to hear, but noise is not. So if you take a look at a good example of, you know, populism in Burma, you know, our next door country, and even, you know, the political unrest in Bangkok as well. It's you know, the confusions between this is noise or this is voice, and how, you know, political leaders will interpret noise and voice. And this is very becoming interesting, you know, boundaries when it comes to, you know, populism, and when it comes to anti-elitism as well. Number two that I can capture based on, you know, your deep conversation this afternoon is modernization. We talk a lot about, you know, this policy, this popular policy, and a lot of Thai students, you know, even graduate students get themselves confused between modernization and development. If I say it to you again and again, Bangkok may be modernized, but I'm not so sure that Bangkok is developed right now. So if we go to different countries, especially in Southeast Asia, we see SkyTrain, we see, you know, skyrocketed buildings, but that is just modernization. It's totally different and totally far away from development. So this is, you know, the second thought that I can capture from, you know, presentation. Number three is cultural backlash. Now you're going to see why youngsters are trying to, you know, demonstrate their own culture. We have Ministry of Culture. Yes, in Thailand we have Ministry of Culture, but where is pop culture? Where is teenager culture? Where is senior people culture? When, you know, when it comes to ministry establishment, Ministry of Culture, that is culture of who? Culture of senior people? If we strongly believe in diversity, definitely we need to think about culture, different cultures, and how to hear the cultures from the new generation, like youngsters, because we need to rely ourselves upon them, right? Don't ask Professor Vichian about, you know, how Thailand is looking like in 20 years. It's not Professor Vichian time. It's not Professor Shrodisa time. It's today 18 to 25 or 30 years old time. Or if you want to know more about Thailand in the next 30 years, just go back to primary school. What primary students have been taught, what primary students have been trained and socialized, because the country will be in their hands, not our hands. So this is part of the, you know, cultural backlash. And what about recent democratization? It's so confusing. If you take a look at China, for example, China, they have one belt, one road, but China is not a democratic state. China is really strict. Just Xi Jinping. Now we have Xi Jinping courses, if you follow the news, that, you know, the mainstream Chinese people in the classroom need to study, you know, the, you know, biodata of Xi Jinping.
if China is not democratic state, and then China is becoming or emerging, socio-economically, politically. So it means democratization should not be the answer, or should not be the final answer when it comes to populism. And last but not least, what about people mobilization? Now I can talk to Professor Marco, from another side of the world. If you take a look at the populism in the very old paradigm, especially geography, the top of Thailand is in Masai, and then the lowest part of Thailand is in Beppo. That is the old paradigm. That's why 100 years ago, the people mobilization is moving within, boundary or border. But now the people in America, Thai people in LA, probably the top part of Thailand is in Zimbabwe, for example. And then the lowest parts of Thailand could be in Italy. It means Thai people who is becoming the permanent residents in Italy could rob Thailand from another area. So when it comes to territory, no, I'm not so sure that we can have territory, like physical territory anymore. So when it comes to populism, where is populism? Where Thai people are, it means Thai populism is there. A good example and good evidence is coming from the National Office of Election Commission. And that is the reasons why they really welcome the votes cast the ballot from different countries if they are Thai, because we are holding to nationality, Thai and plus. So it doesn't really matter when it comes to political leader like prime minister, how prime minister and cabinets will deal with people mobilization, because they will never know where the protest could come from. It could be from all directions. To rob the country doesn't mean that you need to leave in the country. No, to rob Thailand doesn't mean that you have to stay in Thailand. No, you can stay in Italy, you can stay in anywhere, you can stay in New York, and then you can rob the country. It's all depend about the political leadership and the rhetorical style of political leader as well. How we can have dialogue. Sometimes conversations is not enough. It's better to have political dialogue. And for sure, hatred is not the answer. When it comes to populism, the concepts of anti-elitism is coming, equally, but it shouldn't be like, clash between this term and this term. It's better to be, reconcile or reconciliation. And then this is what I can capture from, two presentations and what you have just heard this afternoon. Back to you, Professor Richard. Oh, thank you very much, Dean Thirapong. You make a very, that absolute perfect conclusion. And I'm thinking that maybe because of we have something in common between Professor Marco and you, because of I'm thinking that what you are going to say is something in the Thailand context. And what Professor Marco say is about European context, but it is very well mixed. You can mix it very well. Though I'm love that you mentioned to me about don't ask Thailand 20 years in the future. Don't ask me. If you ask me about what about 40 years ago, I'll make it very clear and very precise. But for the next 20 years, I may be totally wrong about it. Okay, thank you very much, Dean Thirapong. I'm thinking that it's time now to say that thank you very much to Professor Marco Brunazzo, and thank you, Dr. Carol. She's not here, but she says something very interesting. I will post about her lecture and Dr. Marco lecture on our website. And thank you very much, Dr. Chotisa and Dr. Pattarapong and Dr. Paradi and Dr. Ying. And thank you very much, Dean Thirapong. Oh, thank you, Dr. Passer too, now from IDS. And thank you, Kun Chom Jam, now from CAS. And thank you all the participants. Today's seminar is beyond the organized expectation.
once that Dr. Jyotisa came to talk to me that she will host this seminar, I think that I'm very clearly remember I'm talked to her that, oh, do you think that how much of our students will join this seminar? And we are very worried about the number of the participants because of you know that this seminar is conducted in English. For the Thai translation is just maybe 30% of the content has been translated, but most of the contents are in the native speaking like in English. But anyway, I think that our students they quite have a courage and have I mean that inside of their mind they eager to learn, so they are join us. Even now it's close to 5 o'clock now. The number of participants is still 63. Unbelievable, 63 students. Now from the start to the stop, from the start is 100, from the stop is 63. More than 50%. Dean Thirapong is, I think that you may be satisfied with this number. Okay, thank you very much, Professor Marco. I hope that the COVID-19 cannot break our connection. Now we still have connected. And the hotel Tao Tong is already waiting for you. Okay, very good. And the Bang Sand Beach now have been cleaning, big cleaning, waiting for you to running along the beach in every. See you very soon. Thank you very much. Thank you very ข much. อบคุณผู้เข้าร่วมสัมมนาขอบคุณคณบดีครับขอบคุณท่านจอมแจมอาจารย์หญิงอาจารย์โชติสาอาจารย์ทุกท่านนะครับและผู้เข้าร่วมสัมมนาสวัสดีครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย Bye for now. Thank you. Bye bye. Thank you very much. Stay healthy. Hope to see you soon. Yeah, thanks.